МухӀаммад ХъахӀавин ан дида цӀар лъегиха, гьанже гӀарабаз абула Байдавин абунха, гъолъул магӀна бугоха ХъахӀавин абураб. Дун гьавуна 1939-абилеб соналъ Унсоколо районалъул ХъахӀаб росулъ. Машаллагь. Цинги мадугьалги ккола. Да, мадугьалзаби ккола нилъ. Щвана дие виза идаралсан Аль-Азгьар абураб университеталде. Гьеб нухалъа рогьалил как ахӀилал цебе бихьана дида макьу, авараг гӀалайгьиссалам макьилъ буго, букӀана гьадин макьу буго гьадинабха, Байтул-Макъдис буго бихьулеб. Байтул-Макъдисалда гьадаб гӀорхъи лъалха нужеда. Аварагас абулеб дида гьалеха, рагӀи-рагӀи ккун гъос абураб: «لا بأس إلا لتعظيم». Анкь-анкь моцӀине жаниб бан дица, цохӀо рузман базе къватӀиги вахъуна, хутӀараб заманалъ гьагъа жаниги чӀун цӀалдел рукӀуна гъосухъа. Нужеца абулугила: «إن تنصروا الله ينصركم», нужеца Аллагьасе квербакъанин, нужее квербакъилин абулугил Аллагьас. Гьадазул зулмуялде данде, гьадаз гьабулеб вахӀшилъи, квешлъиялде данде кӀалъанин абун, жани кисани гранатаги таманчаги рехун жани вачана. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Хириял магӀарулал, диналъул вацал, диналъул яцал, ассаламу гӀалайкум, Аллагьасул салам, рахӀмат, баракат лъеги нужеда. Нужее салам кьолеб буго авар мацӀалда биччалеб цӀияб рагьараб КНК каналалъ. Нилъер чӀахӀиял имамзабигун шагӀирзаби, гӀалимзабигун умумул жиндалъун кӀалъараб ва гьез хадур рачӀунел нилъее ирсалъе тараб авар мацӀалда. МацӀ ккола халкъазул хаслъиги, миллатазул ракӀалда хутӀиги цӀунулеб жолъун. Рахьдал мацӀазда нилъеца цӀунула нилъерго тарих ва гьелдалъун нилъерго гӀадатал хадусел гӀелазухъеги кьола. ТӀадегӀанав Аллагьас, жидеда салам лъеял, аварагзаби ритӀулел рукӀана жидерго мацӀаздалъун жиде-жидер халкъазухъе хӀакъаб илагьияб рисалат якъинго щвезабизе. Нилъер аварагасдейин абуни, гӀалайгьиссалату вассалам, хитӀаб гьабулаго Аллагьас абулеб буго: «وأنذر عشيرتك الأقربين», дуца хӀинкъи кье, МухӀаммад, дурго гӀагарал, кьолбол гӀадамаздасан байбихьун абун. Аллагьасул рисалат, исламияб дагӀват нилъеца байбихьизе кколеблъун буго нилъерго хъизамаздасан, гӀагарал гӀунтӀараздасан, нилъерго халкъалдасан. Исламалъул ахӀи гьедин букӀиналъ, Аллагьасул калам нилъерго халкъалъухъе щвезаби тӀоцебесеб ва аслияб мурадлъунги ккун, байбихьулеб буго нижеца жакъа гьаб цӀияб канал къватӀибе биччазе. Узухъда гьеб буго аслияб мурад, амма гьелдаго цадахъ цоги мурадги буго нижер. КӀвараб куцалда, нижер бажариялда ва сурсатазда рекъон аваразул мацӀ цӀуни. ГӀасрабаз зулмучагӀазда дандечӀарал, Дагъистаналъул халкъазул яхӀ-намус цӀунарал, нилъер умумузул мацӀал тӀагӀун ккеялъе хӀинкъи ругел масъалаби руго жакъа нилъеда цере чӀун. Гьеб тӀагӀиналъе хӀинкъиги бачӀун буго пачалихъалъул даражаялда гӀисинал миллатазул мацӀал цӀунизе хӀукуматалъ кӀвар кьунгутӀиялъ ва гьел цӀунизе жигар бахъулезе квербакъи гьабунгутӀиялъги. Гьединлъидал нижеца тӀаде босана нилъерго мацӀ чӀаго гьаби, кӀвараб куцалда гьеб хӀалтӀизаби ва гьелдалъун вагӀза-насихӀат, гара-чӀвари ва батӀи-батӀиял передачаби къватӀире риччазе. ГӀемерисез абизе бегьила, кинаб чара гьечӀолъийин бугеб жакъа авар мацӀалда кӀалъазе, киналниги аваразда гӀурус мацӀ лъалеб мехалдайин. Узухъда гьедин ургъи, гьедин аби буго мекъаб пикру. Щайгурани Аллагьас нилъ рижун руго авараллъун, дол рижун руго гӀурусаллъун. Лъазабизе лъикӀаб буго гӀурус мацӀ, гьеб гурел цоги мацӀалги. МацӀал лъай инсанасул бечелъи буго. Амма нилъерго миллаталъул хаслъиги, яхӀ-намусги, рухӀ-махӀги букӀунаро нилъерго мацӀ лъаларезул. Дозда релълъинги гьабулаго, нилъерго хазинаги кӀочарал, дозул даражаялдаги рахинчӀел гьоркьоб бакӀалда хутӀарал гӀабдалзаби гӀадин рукӀуна рахьдал мацӀал лъаларел чагӀи. Аллагьасул изнуялдалъун гьаб каналалда нижеца хӀаракат бахъизе буго рахьдал мацӀалъулгун ва маданияталъулгун бухьен щула гьабулел, аваразул бечедаб ирс цӀи гьабулеб къанагӀатаб контент гӀуцӀизе. Гьаб платформаялдаса нижеца жигараб бахъила Аллагьасул изнуялдалъун нилъерго ракьалде бугеб бухьен щула гьабизе, умумузул мацӀалъул берцинлъи бихьизабизе, гӀун бачӀунеб гӀелалда рахьдал мацӀалдасан чӀухӀи бижизабизе. РачӀа нилъерго имамзабазул ирс цӀунизе, гьеб къиматаб хазина бачӀунеб гӀелалъухъе кьезе, нилъерго ракӀазулъ, рокъоб ва букӀинеселда авар мацӀ чӀаго гьабизе. Аллагьас квербакъаги нижер байбихьиялъе, Аллагьасда гьарула нилъ жиндиего бокьулеб ва жив разилъулеб жоялде рачеян. Жакъа тӀоцебесеб эфиралда нижеца байбихьулеб буго передачабазул тӀел. Гьаб каналалъухъ балагьулелгун лъай-хъвай гьабизе Истамбулалда яшав гьабулел нилъер халкъазул хӀаракатчагӀи студиялдаги ахӀун, гьелгун гара-чӀвари гьабиялдасан. Жидер гӀумруялъул батӀи-батӀиял къисматалда сабаблъун чияр ракьалде гочине ккарал дагъистаниязул сияхӀ цӀакъго гӀемераб буго Туркиялъ. Руго гьездаса 10-15 соналъ цере гочарал, 100-150 соналъ цере гочарал гӀадамал. Гьезда гьоркьор руго гӀалимзаби, шайихзаби, тарихчагӀи ва гьел гурелги гӀумруялъул щибаб рахъалъ жал цере тӀурал гӀадамал. Гьел нилъеда лъазе ккола, гьезул бажарияздасан, ай успехаздасан рохизе ккола. Жакъа нилъер гьоболлъухъ вачӀун вуго шейх МухӀаммад Байдави, ялъуни ХъахӀаб росулъа МухӀаммад. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Дуе кӀудияб баркала буго жакъа нижгун гара-чӀвари гьабизе гьанив вачӀине заман батаралъухъ. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. МухӀаммад, нилъеда лъала 20-абилеб гӀасруялъул бакьулъги ва кӀиабилеб бащалъиялдаги жаниб Дагъистан букӀана гӀадатияб, жиндирго хаслъи цӀунараб бакӀлъун. Нилъер улка кидаго рикӀкӀунеб букӀана цере арал гӀасрабазул, никӀсияб заманалъул рухӀгун гӀадат цӀунараб бакӀ хӀисабалда. Гьединго нилъеда лъала доб совет хӀукуматалъ гьеб рухӀги, гӀадатги, намусги, яхӀги халкъалъул рекӀелъ бахъизе гьабурал хӀалтӀаби гӀемерал рукӀинги. Бицине бокьилаан, МухӀаммад, мун кив гьавурав, кив гӀурав, дур лъимерлъи кинаб букӀарабин абун. Гьединго рагӀизе бокьилаан дудасан доб заманалъ Дагъистан кинаб букӀараб. АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь, МухӀаммадин ва гӀала алихи ва асхӀабихи ажмагӀин. Кьезе бокьун буго салам кинаниги диналъул вацазе, яцазе, магӀарул кинаниги нижехъ гӀенеккулел, балагьулел, кидаго ралагьун чӀун рукӀунел аудиторияйин абулаха гьанже гӀурус мацӀалда, ралагьулезухъ ва гӀенеккулезухъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьасул салам нужеда киназдаго лъеги, Аллагьас нуж кидаго диналда, цинги Аллагь разилъулел гӀамалалда хьвадизе ва кидаго гӀелму тӀалаб гьабизе ва хӀакъаб жоялда нахърилълъун чӀезе Аллагьас киназего нилъее тавфикъ кьеги. Амин, я Аллагь. Гьанже дие жакъа кьураб суалалда хурхун, тӀоцебесеб иргаялда, ну, Дагъистан жиндирго хаслиялъухъ балагьанани, кинабниги хӀукуматаздаги, гьаб республика рукӀунарищ гъуба бугеб хал гьабун, кидаго историялда, тарихалда нилъеда батана жинда жаниб бусурбабазул гъиррат, гьаб ревность цӀикӀкӀараблъун, диналда тӀадчӀей гьабуралъун ва нахърилълъаралъун. Имам Шамилил заманалсан байбихьун, гьелда цебе бачӀарал, ай, тарих, исламалъул тарихалда рекъонха. Гьединго гьанже 17-абилеб гьагъаб соналъ, 1917-абилеб соналъ, гьелдаса хадуб бачӀараб нилъер доба тӀибитӀанаха, 20-абилеб соназ тӀибитӀанаха коммунизм, большевизм. Абизе бегьулха, багӀарал коммунистаз байбихьана жидерго хӀалтӀи гьабизе, гьезул аслияб хӀалтӀилъунги букӀана дин лъугӀизаби, цинги Аллагь гьечӀин аби ва жидерго идеология гьагъаб, гӀакъидаха халкъалда жаниб битлъихъинабун, гьезул хӀукумат гӀуцӀи. Ну, кигӀан гьез хӀаракат бахъананиги, кигӀан гьез гӀазаб-гӀакъуба, хӀинкъи кьун кинан гьеб гьабунаниги, гьеб Дагъистаналда дин, алхӀамдулиллагь, цӀунана. Хасго магӀарул рахъалъунха, магӀарулазул рахъалъун. МагӀарул мухъазда. МагӀарул мухъазда цӀунана. Щай гурелъул нилъер умумал рукӀана, жедеда лъалеб жоялда гӀамал гьабун, гьагъаб жедеда кин батанигиха умумаз кьураб, передавать гьабураб гьечӀищха гьагъаб жедехъе бачӀараб. Как дин гьаби букӀа, кӀал кквей букӀа, гӀилму букӀа, гьеб жо гьез цӀунана. КигӀан хӀаракат бахъана гьел коммунистаз гӀалимзаби лъугӀизаризе, машгидал къазе, риххизарун машгидал, машгидал цинги гьел сверизаруна складазде, сверизаруна клубазде ва ваще цо-цоял риххизарун чӀунцӀизарун тана. Мадрасаби гьединго я садикал, я школабазде гьединан рукӀарал руссинабун сверизабуна. Гьединаб заманалъ гьавуна, МухӀаммад, мун чан абилеб соналъ гьавур, кив гьавурав мун? Дун гьавуна 1939-абилеб соналъ Унсоколо-районалъул ХъахӀаб росулъ. Машаллагь. Цинги мадугьал вихьула. Да, мадугьалзаби ккола нилъ. Гьанже МухӀаммад ХъахӀавин ан дида цӀар лъегиха, гьанже гӀарабаз абула Байдавин абунха, гьелъул магӀна бугоха ХъахӀавин абураб, Байдавин абун лъез лъалха гӀарабаз гьоркьо. Гьанже ХъахӀавин абизе гӀиллаги ккана, дун цӀализе къватӀив вахъараб мехалъ, 90-е, 91-е годалъ цин Буйнакскалда нахъеги гъо Учкенталда ниж цӀализе араб мехалъ гъура рукӀана гӀемерал МухӀаммадал. Гьеб МухӀаммадал гьоркьо мун батӀа вахъизе абуна ХъахӀав МухӀаммадин абун росулъ. ХъахӀавин ам цӀар лъуна, гьединан рекӀун чӀана гьеб цӀар, хадуб киго гьадинан жакъас къоялъ щван, жакъа Кавказалъулги киназго батӀи-мацӀиядги дун гьединан лъалаха. Машаллагь. Гьедин гьоркьоб билълъахъун буго. МухӀаммад, мун гьавун вихьулха совет хӀукуматалъул заманалъа битӀун доб цӀорораб рагъ боркьараб заман, ай 1939-абилеб сон. Нилъеда лъала, совет хӀукумат букӀаниги, Россия хӀукумат букӀаниги, яги бокьараб гьеб жакъа Россияйин абилха нилъеца, гьеб хӀукуматалъул тарихалъул кинаб бутӀаялде ралагьун нилъ ралагьаниги, нилъеда батула цо хӀалалдаса цоги хӀалалдехун хӀукумат хисулеб, ай переходный период букӀун гьеб хӀукуматалъулха, Россия букӀа, совет хӀукумат букӀа, гьелда цебе букӀараб Россиялъул империя букӀа, гьелда цебе букӀараб пачаясул Россия букӀа, гьеб хисабасе камичӀеб хӀукуматал жаниха. Гьединго нилъер лъал жо буго эбел-инсудасан гӀемер рагӀараб. Гьанже заман дила захӀматаб заман бугила. Нынче времена тяжёлые. Гьеб рагӀул нилъер эбел-инсудасан абула. Хадуб гьеб абиз лъугьуна нилъ. Хадуб гьеб нилъеца передавать гьабун кьола нилъерго лъималазухъе, лъималазухъе, лъималазухъе. Гьелъухъ балагьараб мехалъ кколеб букӀун, хӀакъикъат гьалаб хӀукуматал жани хисабаси гурони цо чӀей паракъат бугдайин абун. Мун гьавураб дур гӀолохъанлъи, дур балугълъиялда нуж ралагьун рукӀин кколха, МухӀаммад, цо цӀияб, гвангъараб букӀинисилде, киналниги гӀадамал, киназулго ресал бащатаб букӀинисилде. Кин букӀар, вац, нужер заман? ЦӀали кин букӀараб дур? Школа киб байбихьараб, киб лъугӀараб? Ну, цӀалиги дир ана гьагъабго ХъахӀаб росулъа, 10 класс букӀанха цебе заманалъ, гьанже 11 гьабун гьечӀищха. Гьениб 10 класс лъугӀизегӀан гьеб бакӀал цӀалана. Гьанже первый классалсан байбихьун, абила хатӀо, цебеса классалсан байбихьун, школа лъугӀизегӀан араб цо дагьабго, цо лъугьа-бахъиналги рехсез бокьун бугӀан дир гьаб бакӀалда. Бисмилла. Российский империя букӀана цебе, хадуб бачӀана Совет хӀукумат, хадуб бачӀана гласность цинги демократиян аз абухъеха, но всё равно гӀадамалги хӀукуматги гьадаб, анчи вертикаль власти батӀаго хисабаси ккечӀо, я зулму диналдехун бугеб жоялъулги гьедигӀан кӀудияб хисабаси ккечӀо. ЦӀар хисаниги, амма низам цого хутӀана. Низам цохӀого хутӀана, щайгурелъул гӀиллаги бицин гьабсагӀалъ, нилъер гӀадамал гьалагъал тӀад чагӀи рукӀа, цинги гъора диниял церехъаби рукӀа, кидаго тӀад ругел чагӀазе рекъезабиялдалъунги, гьезие цинги рекъон хӀалтӀиялдалъунги, гӀадатияб халкъалъе, цинги гӀадатияб бусурманчиясе кӀудияб цинги бигьалъи бачӀун, хӀакъикъияб, ай жив жиндиги бокьухъе дин гьабизе щолеб хӀалда гьеб букӀинчӀо. Амма гьеб дуца абураб гӀадинха, нилъер умумазги абулан, жидер захӀмат заман букӀанила, цӀакъ захӀматаб кутакаб заман букӀанила абун, дица гьеб тола гьеб рагӀиялъеха, доб заманалъ рухӀиябги, диниябги рахъалъан гьезие, жидего гьединги, янчи, физическийги абизахъ, материальныйги рахъалъанха, гьеб захӀматаб букӀана. Щайгурелъул Совет хӀукуматалъ коммунистаз цӀакъ зулму гьабулеб букӀана, гьедин дица цебе рехсараб гӀадин тӀагӀин гьабуна динги, лъугӀизабуна, гьукъунги букӀана, хӀинкъиги кьун букӀана. ХӀатта Къуръан цӀализегицин толароан, гӀараб тӀахьал ва шерокъо толароан, дица гьебги рехсилаб сагӀалъа. Жеги гьелдаго цадахъ зулму букӀана хӀалтӀухъабазда, масал гьабуле, как хӀалтӀухъан хӀисалда, масала, колхозник, колхозалъул чагӀи, крестьянал гъузда букӀана, гьезул ахирисеб жоги рокъоса бахъун гӀуцӀана гьеб колхозалги. Ахирисеб хӀама батаниги, гӀака батаниги, гӀанкӀу-хӀелеко батаниги бахъунги гӀиданде рехун гьебги гӀуцӀана общий, как коллективный хозяйственный гьабичӀищха. Гьелдаго хадуб гьезие букӀинчӀо жидего хӀалтӀун тӀубар къвалъ радал вахъаралас нахъе, рогьалил как баралас нахъ чи дова отдых гьабулароан вахъунан хӀалтӀуде унан, дова магъилъги хурзабахъги хӀалтӀулевги вукӀунан, гьесие букӀана цо дагьаб гьитӀинабго мухь. Амма учузго чӀезабун букӀана, ханжу букӀа, цоги жо букӀа, продукт гьедин учуз чӀезабун букӀана, букӀананиги гьелда рекъон, гьезие жидерго хӀалтӀул гъиналда рекъон жо щолеб букӀинчӀо, гьеб букӀана захӀмат заман. Гьелда тӀадги жеги динияб хӀинкъи. Каки чуризе, даже чи каки чуризе яги туалеталъе парччиги босун, гулгунги босун, гьев чи ун вихьанани, гьев чиясе уже хӀинкъи букӀана гьес как балин абун, гьесда хадув уже абун. РацӀцӀалъи гьабизегицин гьедигӀанги хӀинкъизабураб заман букӀана. ХӀатта дида рагӀун букӀа, МухӀаммад, гӀайиб гьабуге, гьоркьосан абулего, гъой кӀудиабилалъ мунагьал чурад бицун ан, гьанже туркийин абула хан нилъерда гъултӀа мавлид гӀадинаб жоха. Гьагъаб жо рокъоб биччан, гьитӀинкӀ гьабун биччан рагӀаниги дила, росдал гъоб заман сельсоветищ абуланалха, администрация жакъа абул жо гъувасан рачӀун чагӀигун, гӀакӀа къотӀул анила, батани бакӀ ун анил босун, батани цо стол ун анил босун. Гъудин захӀмат заман букӀун букӀа хӀакъикъаталда. БукӀана, диналъул рахъалъанха. Къуръан цӀализецин чи хӀинкъараб заман букӀана, гьанже дица бицина нижер кинан ккараб дир, масала, диналде вачӀиналъеги кинан байбихьи букӀаралиха. Дун лъабабилеб классалде вахъарав, кӀиабилеб класс лъугӀун лъабабилеб классалде вахъарав чи, нижер, дир анкьго яцалда гьоркьов вугев цо вас вуго дунха, Машалла. Бакьулъ гьанив ккола. Гьанже дир эменги, эбелги, гьелги, алхӀамдулиллагь, диниял чагӀи руго. Жиндир гӀумралда гьадагущинаб хӀалтӀи жинца коммунистазул гьабуна, я учительлъи гьабуна, я бригадирлъи, колхозда кинго хӀалтӀана. Гьев чияса спиртной гьекъолеб жоха, жаялъул жо кӀалди босун гьеб абичӀо, я хъалиян цӀалев чи вукӀинчӀо, динияв чи вукӀана, кидаго как толарев жо гьабулар. Гьес дидаги малъана гьединго как тезе бегьуларо кидниги бусурманчас. Ва гьел нижер рокъоб битлъахъараб жо букӀана, кинаниги гӀурав чи Къуран цӀализе кколан. Яс вукӀа, вас вукӀа, Къуран цӀаличӀев чи, гьеб, ну, мусульманчилъун рикӀкӀунароанха Къуран цӀалун бажарарав чи. Тарбия букӀун вуха. Гьединан битлъахъинан букӀана. Гьанже гьел инсуцел ясал ритӀулеб мехалъа, Къуран цӀализе йикӀана нижер цо гӀагарай гӀадан, рей гӀадан йикӀана, мадугьалихъа, цо дагь рикӀкӀадан инкколан. Гьелъухъ гьел хьвадулел мехалъа дицги абуна, дун щай чӀез кколей, гьанже цо бихьинчиги вулъулаха, давай яса цадахъ дунги ина, цӀе Къуран цӀализе кӀиял касал дучи батӀа гъосун мун чӀа, дуй жиги гӀунечӀ, мун чӀайнулан гъосида. БукӀаниги дун чӀечӀо, дун ана гьез цадахъ Къуран цӀализе. Гьанже гьеб ракӀалда буго дида къасе бецӀа сордоялъ, гьани къвалакь къвазан бахчун гъоба, гьани гъоркь бахчун гъол жузал абулахан нилъеца, яги хъаршал рукӀунан, доб алиф хъвара хъарши букӀунан, яги жузал рукӀунан, гьелги бахчун хьвадулаан ниж, цинги доре, росдал чагӀад мун росдал чагӀада гъоб лъицниги гӀарз бахъизе гурин хӀинкъунха гъура, гъозулго агентал гъол мацӀал гьол чагӀи рукӀиндал гьелъ хӀинкъун дидан хьвадана. Гьеб дица гьеб кӀиял уже лъабал классалда, лъабал класс лъугӀун каникулалда урахъ дица уже бащда Къуран цӀил щуга жуз, дова букӀунан нилъер цин бащда Къуран лъугӀизабуланха цӀалун, учителас цеха, устарас цеве, анчи хаду хутӀараб дуцго цӀалинан виччаланха. Гьеб нух гьеб лъугӀун, лъабал классалъул каникул кьурмах дихъ гьеб Къуран, алхӀамдулиллагь, лъугӀана, цӀализе махщел букӀана. Машаллагь. Гьединанго гьеб какги, кӀалги, цинги гьебги бажарухъе нижецго хӀатта нижед абулан, мун гьитӀинго вугила ккоген абун, гьедин бугони гьединеца кколан, ну, цо ккун, цо биччанги хасирано, 13, 15 жиги балугълъичӀев чи вукӀана. Оза гьечӀониги нижеца хӀаракат бахъулан кквезе, хасго балугълъаразе инсуца тӀад рахъинарун жо гьабун, гьеб кӀал, как диналъул иш, алхӀамдулиллагь, нижер тӀадчӀей гьабун букӀана. Машаллагь, Аллагьас кири кӀодо гьабеги, Аллагь гьеб захӀмат заманалда жаниб тӀадчӀун гьеб Аллагьасул дин гьабизе хӀаракат бахъаралъухъ. Шейх МухӀаммад, гьанже гьеб буго хадур, гьаб светскийин абилха, цӀали дуцкин байбихьараб, гьаб динияб цӀали кидал, вац, байбихьараб, чан сон букӀараб дур, киб гьеб байбихьарал, кинал гӀалимзабазухъ, кинал шайихзабазухъ дуц гьеб хӀасул гьабураб Дагъистаналда? Гьанже гьеб суалалде жаниб лъугьиналде цеве дие бицин бокьун буго, дуба жигиги росулъ лъугьараб дир цо ккараб къисаха. Лъугьа-бахъин. Кидаго гьитӀинго рукӀаго, дуба росулъ рагӀулеб букӀаралъуха чӀахӀиял чадасан, гъоб историябиги, зулму гьабураб куцги, коммунистал рачӀун, цебе доб большевиказ рукӀа, гъулда цебе имам Шамил рукӀа, историяби жол, тарихалъул лъугьа-бахъинал бицунел нилъер кӀудияй эмен вукӀа, кӀудияй эбел вукӀа, гъудасан рагӀула нижед гъоха. Ну, гӀажаиблъи гьабун букӀунан, гьадинан щай гьагъа гьабура, щай гъол дина кидаго нилъер Дагъистаналъул чагӀи гьадин гъурулел, чӀвалел, гьадин зулму гьабулеб бугин, гьагъа жо рекӀелъисинано букӀунан. Хадув жегиги цо кӀудияв чи вукӀан, нижер росулъ бецав чи, гъос как ахӀулел, нижер школдугех как ахӀул махалъ, рагӀулахъ гӀажаиблъи гьабулан, нижеца как ахӀиялдги жоги, ва гьаб щиб жойнан цинги, гьав как ахӀулгинан, гьаданги ха бичӀчӀи букӀун, жо бецав чиги вукӀун, кӀудияв чиги вукӀун, мунагьал чурав, кӀудияв ХӀасанин абулан. Гьанже гьал цо гьал диналъул шигӀарал гьанчиха, цо-цо гӀаламатал гӀагиха, росулъ хутӀун гъодинан интерес кколан. Цо-цо гъосухъ щвезунан дугъун, нижер нахъас гӀагарлъиялъул чи вукӀана, нижерго цадахъ цоги руго одноклассникал, гъол лъималго цадахъ рачун, гъос нижер бицунан гьав Ибрагьим аварагасул къиса, Муса аварагасул къиса, ГӀиса аварагасул къисаби. Дозаналъ дие гъо букӀунан, как гьанчи кина абилха, маргьаби гӀадин жалха рукӀунаш гьал лъугьа-бахъин доб ФиргӀавнил гъоб жо гьабиги, гӀанса инги ун гъоб ралъад хъвалхьиги жоги гьадин, доб заманалъ доб тӀахьал рукӀинчха, маргьаби руге, жо буге, гъодинан цо бичӀчӀунарго букӀуна гьитӀинчасда. Хадув ичӀабилел классалда, уже дун вахъун, ичӀабилел классалда дун щулалъар уже переходить гьор мехалъа. Гьениги дун лъикӀ цӀалулев вукӀан, школалда лъикӀ цӀалулев чиги вукӀан дун. Дир гьениб ккана цо лъугьа-бахъин, школалде как бан букӀан дица, бахчун как балан, дой сторожасул рокъойгун дова вукӀан, хъаравулас вукӀан цо гьитӀинаб рукъ дуба. Гьениги векерун, дова школалда кватӀуланха цо-цо, хасго хасалил заманалъа, бакъани как хехго ахӀулъа, гъоркьо заман дагь букӀун бакъанилги къади заманалдаги. Гьанже гъоб какги тезе бегьуларелъул, гьелда ругьунлъун вукӀан как течӀо вукӀине. Я рияалъи букӀараб гуро, жо бугур, амма инсуц дие правилалъун букӀана, как тезе бегьуларо, кидниги щиб бакӀани как тезе бегьуларо. Цинги диц диго гьагъадин ургъун, цо переменалда векерун каки чурулан, къулгӀалъуги векерун, дова къулгӀа букӀана жер аскӀо, хабалда нахъасан векерулан дове. КӀиабиле уже гьак переменал кьурго, как базе уже унан. Гьединан цо къалъ как балев вукӀарав чи дун, гьеб сторожас рокъо уже ташагьуд гьечӀищ, атахӀият цӀалула гӀодов чӀун ташагьудал вукӀана, нахъасан тункун цӀагун жанир рачӀан цо чагӀи гъулгъуди бахъана. Гьединги букӀун буго, первый секретарь райкома, второй секретарь райкома, первый секретарь вукӀана ХӀажасул МухӀаммад абун, кӀиабилев вукӀана ГӀабдулмутӀалиб ЦӀаданихъаса. И нижерго гьаб росдал бетӀергиха, чӀужугӀадан йикӀан заманалъа. Гьейги жанир рачӀун, дид лъаларелъа гъол щалал дун дуехун вуссун нахъасан ана гъол, цо гъулгъулиги бахъан жоги гьабун ана. Дихъ хъаравуллъуд вукӀан дирго вацгӀал, дирго цадахъ цӀалулев вугев одноклассник хадир. Гъоги лъутун ан, гъоги рихьарахъ лъутун, гъоги ватичӀо къватӀив вахъана, бичӀчӀинчӀха щит лъугьаралиги, хадув школалда векеран дирго классалде, гьанже бицана гьадин чагӀи проверка рачӀун вукӀана, цинги мун гьезда вихьана, гьанчи ахӀи-хӀур хӀинкъи букӀана. Байихьана гъоб ахӀи-хӀурги, тӀоцебе лъалеб букӀинчӀо гъозда гъов щивали, дун ученик вукӀинан, цӀалдохъан вукӀин лъачӀо гъозда, учитель ватилин тан гъоз. Учителяс как балев вугил жойнан цо гьедин хабар биччана. Хаду цӀех-рех гьабун, лъан гъозда дун вукӀин, гьеб нахъис къоялъго ахӀана, бакӀаран тӀубараб кинабго школаги, букӀана, школалда букӀана клуб. Гъо клубалда жанир ракӀарун, цинги дие суд гьаз байихьанаха. Суд гьабуна, цинги хӀинкъалай кьуна, цинги абунаха, гьанчи гьадин тӀокӀаб цоди гьадин жо такрарлъанани, мун школалас нахърехизугила. Эбел-инсуе зарал гьабичӀого хутӀарищ? Эбел-эменги ахӀун гъоздаги абиларищ, гъоздаги кӀалъан, цинги общественный суд абулан хадуб заманалъа гьебги гьабун, тӀокӀалъ гьедин жал гьаругела, как баз бегьуларила, гьад коммунистал ругела, нилъ комсомолал ругела, хасго дунги цинги гьагъаб заманалъ дун вукӀана, общий, ай кинаниги школалъул комсоргинан вукӀана, комсомольский организатор, организациялъул бетӀер. Гьеб хъулухъ гьабичӀо дун гъоб нухалъа. Гъодин хъулухъги бугеб гъоб, кинаниги комсомольский билеталги рукӀунан, гъобги бакӀарулан, гъоз носалги рукӀунан, цо гьедин жал хӀалтӀи гьаручӀо дун. Гьедин бугонаниги, диц гъоб дин толароан. АлхӀамдулиллагь. Амма гьеб бакӀалда дие хӀинкъи жон нахърехизе жо гьабизе, гъодинан хорошоинан, цинги жоген нахърехичӀо, строгий выговорги кьуна дие, тана хадун гьагъадинан. Я вац, гьанчи, МухӀаммад, дуцги бицун буго гьедин, гӀемер чияс бицуна. Дин гьукъун букӀар куцги бицуна, халкъал тӀад букӀараб зулмуги бицун. Дуца, вац, гӀемер абун гъобха колхоз, совхозалъулха, гъоб системал свериз гьабун букӀан кинабниги бугеб халкъалъул магӀишат. Амма рукӀун цо-цо гӀадамал, я Аллагь, гъоб букӀараб лъикӀаб замандила, гъоб совет хӀукумат букӀараб ани гьанжеялдаса гӀемерго лъикӀ рукӀине рес букӀанил нилъее. Вообще цо кӀиябго цо данде кколареб гӀади жо буго гъоб жаниб. ЛъикӀа суал бу гьеб, диц лъи са баян кьел дуе лъи. Гьеле гьеб динан бугонаниги, сунде гӀоло абулигал бициниц. Доб заманалъ букӀинчӀо бикъи цӀогь дагь гурун, гьаб жакъаса гӀадин. Мунапикъзаби рукӀинчӀо. Дин гьабулев чияс дин гьабулан ракӀ бацӀцӀадго. Аллагьасе гӀоло. Лъиниги рихьдегӀого щакӀур гъов вукӀана, яги жанив лъолаан гъов, яги гъосухъа штраф тӀа къотӀула, яги хӀинкъала кьола, яги милициялъ ахӀула, жанив лъола. Гьедин хӀинкъиги букӀаго гъов чияс гьабулев вукӀана гъоб ихласалда. РакӀалъ Аллагьасе гӀоло гъос гьабулаан гъоха. Цо гьеб букӀана. Гьелдаго рекъон букӀана гӀадлу-низам. Жи-жи-жоялъул букӀана низам, гӀадлу гӀенеккулан. Ну, Аллагьас хӀинкъулев, Аллагьас хӀинкъуланха, законалъ хӀинкъу, законалъ вичӀулан, гъоза тамихӀ букӀарлъаха, тамихӀ гьабуланха. Хадуб бачӀана гьаб перестройкаги, гьаб хӀукуматги биххана щиб ккара? Аллагь лъаларев чиясаги лъикӀ хӀинкъун гъотеле, законги гьечӀо, бокьа-бокьара гьабизлъана, бокьа-бокьара хъачагъалги, цинги мафиялги, батӀи-батӀиялги байхьана, бикъизеги, хъамизеги, махсар кквезеги, гӀадамал гуккизеги, гӀарцал росун, ну, махсарат ккун рехизеха, кино таризн абулашха. Гьеле гьединаб, амма гъоб бихьарал доб къояз, доб гьадаб заман гӀурал гьадал чӀахӀал чагӀац абулуго, цинги гьадаб заман лъикӀаб букӀанила жакъа заманалъинун. Ай, щай дин гьабулев час динги гьабулеб букӀанила, хӀатта зулму бугониги, ракӀ-ракӀалъ Аллагьасул лагълъун гъов чи вукӀана. Гьединго доб заманалъ рукӀарал нилъер гӀадатиял бусураби, тӀарикъаталъ рукӀа, цо-цо мавлидал ахӀизниги, хабаде къулгьу гьабизниги данделъун цо гьедин жал риччан рукӀарлъалха, цинги рахчун цӀализе ине хьвадизегӀаги гьедин жал риччан рукӀана. Ну, риччан рукӀичиха, цо-цояз беркъан щун толан гъоха, цо жо абила гьабал гьоркьосан гъоб, цо райкомалда вугев секретарасухъе, первый секретарасухъе вачӀун вуго, цояв гӀарз бахъун, гьадин чи вихьанин, жинда парччигас унигин дов гъубалха, значит, дос как балугин абзгинха. Гьанже гъос амуго гӀенеккегичӀун, эдин батани гьудулачина муха, досул гъоб нахъис бацӀцӀад бугин дуре кӀалаласин абун. Цинги гьединан гъочиги абулан гьев первый секретарь Гимбатов вукӀан ЦӀаданихъаса, Малачура ганчӀисул, гьанже лъикӀав, гӀемер чагӀазе пайда гьабурав, кумек гьабурав чугин абулчуго, райкомалда хӀалтӀулев вугонаниги, жинцаго гьада нахъ рокъойила гъусул каки жоги, какги бал анила, гьединаб букӀана. Ай гъусул цо-цо чагӀазул букӀана хъулухъги, масала, хӀалтӀиги ха, гьадаб хӀукуматалъул бугеб низамалда рекъон хӀалтӀуле, амма ракӀги гьабулеб гӀибадатги Аллагьас гӀоло гьабулел рукӀана дол чагӀаз. Гьелдасан бичӀчӀулебха, МухӀаммад, гьанже гъоб заманалъ дуца абухъе гӀадамазда дин гьабулеб букӀанила гӀицӀго, ракӀбацӀцӀадго, ихласгун Аллагьасе гӀоло, жакъа заманалъ гъоб дин гьабиги, динияб цевехъанлъи гьабиги, модаялдаги сверун, гъоб дин къваригӀинчӀев чиясги, дуниял тӀалаб гьабун, халкъ махсад кквезе, динияв цевехъабиинги абун, гӀадамазе гӀакъуба кьолеб букӀиналъа. Узухъда, узухъда, жакъа гьелде буссун буго гьеб кинабниги цӀикӀкӀарасилха. Гьеб гӀадамад гъо чиясухъ балагьун лъазеги лъала гъосул, магӀишат яшавалъухъ балазеги балагьун лъазеги лъала гъобха, щиб гъос гьабулеб бугеб, Аллагьасе гӀоло диналда шаригӀаталъул нух цӀун гъо хьвадулугищ? Ва гьединго гӀадамад гьоркьоб бухьен, гӀадамазе гьагъа вокьулевищ вугев, рихаравищ вугев? ГӀадамазе вокьула чи, гӀадамазе пайдаги гьабулев, Аллагьасукьги жив хӀинкъун хьвадулев, цинги жиндир гьагъаб квешал тӀабигӀаталдаса, масала, гъого хъантӀиги, чӀухӀиги, пахрулъиги, кинаниги жиндиги гьечӀев, гьелъ гурищ диналда ахӀулуги. Хасго цинги нилъер доба тӀарикъаталда малъулеб жоги, доб бищун цӀикӀкӀа бацӀцӀадаб жо абунищха, доба малъулеб жоги эбуанха. Цинги вацӀцӀадго чӀей, цинги дуниял рехун тей, кинан гьебуана, амма жакъасеб къоялда халкъалда бихьулеб щиб жо, кинабниги гӀаксалда. Гъол гьалагъадин абулел чагӀи кӀалалда, рокъо дурасан, машгидалсан яги доб минбаралсан кӀалъала цояб бицун, Къуръан-хӀадис бицун, гьабулеб букӀуна гӀаксалда, ай бацӀцӀазулин абизе бегьулха. Гьединаб жого Аллагь гурхӀаги гьанже. Амин, Аллагьас цӀунаги. Гьанже тӀад руссин нилъерго суалалде. Цоги буго, динияб шай дуй кившав, МухӀаммад, гьеб буго гьабсагӀат гъира бугеб жо, кисан байбихьараб, кин байбихьараб? Динияб тарбиялъул жоялде дун гъорлъ лъугьана, 9 класс лъугӀун хаду. Гьелда бащузагӀанги дица 7-8 классалда дугехъ байбихьана цӀализе, Уммул Баян букӀана нилъерда, Сиражул ГӀажамин букӀана цоги тӀехь, Уммул Баян букӀана. Гьел тӀахьал нижерго цо гӀагарав чиясухъе босун цӀалун. Гъоба букӀана кинаниги фикъиха. Бабу тӀагьара, бабу, кинаниги, бабу салат, кинаниги, как диналъул хъварав щинав жо, ай, букӀана гъва фикъиха. Гьеб дица уже цӀалила лъазаб букӀуна. Дир интерес цо-цо суалал кьолан. Гьелдас хаду, 9 класс лъугӀун хаду, дие абуна, давай мун гьанчи цӀализе гъой университеталда поступать гьавизе ккола, ин ккола, исторический, Махачкалалда бугей, исторический факультеталда жо яз, ва хӀадуризе дица бокьулан историяха. Гьенив инан. Цинги гьебги тан дица нахъеги цоги абуна, гьаб мацӀал лъазабулеб буан, ва цоги факультет, гъоба жо гьабила жинца, дир ункъалъул рос вукӀан директор, гьес абуна, инан кӀолил гъоб по льготным жо инан унха, условиянха, лъугьинавизе, давай гьени гьабилин унха. Дир цӀали квеш букӀинчӀо школалда, хорошистаха ункъ-щуял цӀалулан. Цинги дица гьебги абуна, нахъ чӀвана, гьебги нахъ чӀвана, эменги эбелги лъугьана, гьанже цо вуго вас цӀаличӀого киндил вукӀуней, цӀализе кколила гьаб, щай дуцгъаб цебеги кьурас суал бана, нижер букӀинесе, бачӀинесе букӀана коммунизм, цинги доба гъолъул правил рекъон кинаниги чи бащадго, эркенго, даже тукаби рукӀин ругила, бокьа чи жаниги унха, дуца гӀарац чӀвана бокьа рукъараб босун датаво, честностьги гъолде бачӀине, гьанчи пикха тӀасияб рахъ, коммунисталъул щвез кколан ха ритӀухълъиги, рацӀцӀалъиги, честность гӀадамасул щвез кколан гьагъаб уровеналде. Гъодин малъулеван жедха. Гьанже цӀаличӀого кинха вукӀине хъулухъалде цого вас цӀали, ясалги риччаличӀ цӀализе, ясал рокъор рукӀанха киналго, гӀурго росасеги кьун. А вас цӀализе ккеларищха? Гьанже дица абуна, нет, дун цӀали, дун ин вуго гьанже гьаб гӀараб цӀализе, тарихалъулги интерес букӀана гӀараб цӀализе. Гьанже лъугьана гьадин жо. Цо кӀудияв чи вукӀана жер росулъ ХӀайдар мунагьал чураяв. Гьев хьвадулан Генуве. Гену доза муналъ букӀана, Гену росулъ букӀана машгид хӀалтӀулеб. Гьада коммунистал муналъ Гену росулъги Балахьуниги букӀана, цоги Сокоран бугеб росу буха Балахьуниб, гьенибги букӀана доза муналъ хӀалтӀулеб машгидал, гьада дид лъазаман. Цо доза муналъ цо къам букӀаниги абуна, букӀматлъа цо гьоркьохъе заман. Ну, букӀаниги гьел чӀахӀиял чагӀаза, жидер гъират исламалде, диналде бугел чагӀаза, дов бецав чи, цояз рагӀулан бицунан гъоз, бецав чи цеве тӀамун гьечӀи гъове, гъоб рагьиз виччалаанила, гъов лъачӀго, рагьан гъоз запечатать букӀунаш, гъов къам букӀунан гъоб ха, гъов рачӀун гъол кегибал чагӀи, хӀукуматал чагӀигун, ва тӀад гъожоги чӀван. Ав цинги бецав чи гьашина гъосда бихьичӀил лъачӀун жаниб лъугьани гъобинан, гъодина хьвадун жаниюн, жаниб лъугьун, гьединан гьез гьеб как дин чӀезе течӀо ва гьеле гьеб бакӀалда. И Буйнакскалда, Хасавюрталда, Махачкалдаги рукӀана машгидал рагьун. Гьанже ХӀайдарица абуна, цоги Къадил ХӀусен вукӀана, цоги нижерго, цо дагь нижер кӀудияв кколаго, мурид вукӀана гъогиха. Гьего Генусал жамагӀатал цадахъ хьвадун, дов тӀирис устарасухъ хьвадун, вирдги босун жоги бун. И ХӀайдарги вукӀана гьединго, Нечаевкалса гъо МухӀаммад Афандиясул муридха. Гьанже гъос абун дида, гьанже бищун лъикӀаб жо бугила тӀарикъат. Диналде лъун ккани, мун дин, гьанчи дин гьабулчи вугила, гьанчи дин гьабулчасе гьеб камиллъизе кканани, мун жеги камиллъизе ккани, тӀарикъат гьабизе кколила. Гьединан дун байхьана хьвадизе гъосда цадахъ рузманалде. ИчӀахъа жеги школалдуги чудун, къасен нухалъ унан, лъабал договориться гьанищха, къватӀи гьабулан, давай радал чанал къватӀи рахъине. Рогьалил как бан, рогьалил как биччарго къватӀилъунан, чагу домах рекӀин жоги рукӀинчӀо. РекӀуна жал цӀакъ захӀмат рукӀуна щоларан, колхозалъул машин букӀуна тӀада, лъуб самосвал рукӀуна жол. Цо-цо гьев щолан, цо-цо щоларан, гьагъанан гӀодосан ниж 30 километр нижер росулъаса вачӀунан дун гьев кӀудиячас цадахъа. Цо-цо батӀи-батӀи чагӀи кколан я цадахъа, Сокольский рукӀан гъуре рачӀун чагӀи. Гену рачӀунан. Гену рачӀунан рузман базе. Ва Рамазан хӀажи вукӀана, цоги кӀудияв дибирин гъов вукӀана, гъос баланха, цо-цо Рамазан хӀажис балан цинги, нижер цӀакъ интерес букӀана жамагӀат гьабизе гъов вагӀза-хабаралъухъ гӀенеккизеги. Гьанже гъове хьвадулха ди цӀакъго рокьи бачӀине байхьана диналдеги, гьеб нухалъ дица институт абуна дун цӀализе унаро, давай ди цо цӀализе бакӀ балагьинунха. БукӀан батӀи-батӀияб цӀалулел, Гумбетовский районалда букӀана, Ботлихский районалда рукӀан, жаничӀун дозмар цӀалулел чагӀи, хӀинкъар заман букӀана, лъидниги тӀаде восги кӀоларан. Гьев хьвадана росабалъе, Онсоколе ана, довехун ана, гьанихун ана, лъицниги тӀаде босичӀо, ахиралда Генуги ун, гьагъав МухӀаммад Саид дибир, 14 нухалъ дибир лъавуна гендери, жакъа мугьажирзаб цадахъа. Иншаллагь, гьесулги цо гарачӀвар гьабил Аллагьас. Иншаллагь, иншаллагь, гьевги ахӀизе ккола нилъеца. Гьес жуго гьитӀина гӀолохъанчи вукӀана, гьев хъизан гьаюра, 30 хадусан букӀмат лесиха, тӀубанго жиги жуго гитин цӀалун лъугӀичӀев. Гьес абуна, цинги жинца гьев чев Аллагьас жал тӀадвосилин абунха. Цогияз отказ абун, кинацго нахъе чӀвана. ХӀинкъана. Киналго хӀинкъана, тӀадвосун гъуват чи чагулъал КГБ жиги хӀалтӀузе. Гьеб букӀана 80, 85, 86 соналха, жиги гьеб КГБ-ял хӀалтӀузе заман букӀана гъоха. ХӀатта мун кӀалъалаго гъов МухӀаммадцаги дица бицунги рагӀун букӀан дида гьеб заманалъулха, мун цӀализе вачараб мехалъ дила, гьанже цӀарал абиларин, росулъ рукӀарал цо цӀаларал чагӀи ратаниги, гъоб росдал бигавуллъи гьабулел рукӀарал чагӀи ратаниги, чанго нух аскӀор рачӀинги рачӀун хӀинкъигицин кьун букӀанила. КъватӀив ккезе гьавейин, нахъ витӀин росулъасин абун, гьеб мехалъ цо къерун чӀун вукӀанил хажи, валлагь, витӀулар гьей Аллагьасул дин лъазабизе вачӀарщи жинца цӀалун гурониян абун. Дун гъоз къватӀихун валагьизавуна, гъо хӀужра рукъ гъоркь подвалал букӀан, гъо вукӀунан гъо подвал хагъусул. Нижецаго бухъун жон хӀадурун къачӀан буги подвал, васа анкьу-анкьу моцӀ гьанижани бан дица цохӀо рузман байзе къватӀиги вахъуна, хутӀарщинаб мехалъ гьагъа жаниги чӀун цӀалдел рукӀунан гъосухъа, дурусу шифаят, потом нахӀви сарфалъул тӀехь, тасриф, гьел цӀалулан, цинги тажвидалъул тӀехь полностью. Нилъер доба гъоб заманалъ малъул букӀар аслиял гӀилмабиха. Хъвазги хъвалан, и гьагъал цӀалил цӀалун гъоси бицин кколан, рекӀелъ лъазулан, кинаб жо рекӀелъ лъазабула. РекӀелъ лъазун рукӀана, миату гӀамилги, тасрифги, гьебго дурусу шифаят, кинаб рекӀелъ лъазун гъудин рицунан ханижеца. Гьанже гьединан гъоб цебе ин буге, гъозде харбал рахинарищ гъура гьади гьадин чи вугин гъова цӀалулел росулъ вачӀун вугин жугьун, хӀинкъиялъ гъол кӀудияв рукӀаниги, шагъул цода чӀахӀал рукӀан гъолха, гъо коммунистазул гъоб жиги зулмуги гъоб бихьара, хӀинкъи лъалелха жиги гъоб лъугӀичӀел чагӀи рукӀана, гьав МухӀаммад Саид жиги гьитӀина гӀолохъанчи асда жиги гъоб бихьун батлароха, гьав гъоба къвакӀун мах гьадин чӀана гъос абуна, гьан гъосда гъоз абулеб букӀана, нилъер гьабила, гьаб бугеги, гьаб машгид къазабичӀго, машгидги къазабичӀго, жоги гьабичӀго, гьав чи нахъ витӀила гьаниса. Гъос абуна, вахӀ, жинца гьав чи цӀал Аллагьасе гӀоло, гьев чи динал малъинун, жо цӀализавунун, Аллагьас машгидищ къазе биччалинунха. Нужеца абулугила, «Ин тансуруллагьа янсуркум», нужеца Аллагьасе квербакъанин, нужее квербакъилин абулугила Аллагьасе, гъосда лъалеб жо бачан гъос гъозиеха далилги, цинги жинца гьадинан диналде, диналъе кумек гьабун квербакъун чиясе малъун, гӀилму малъулев вугин абун, гьеб машгид къазеха. ГьагъадагӀанги хӀинкъараб жораб заман букӀана. ХӀакъикъаталда, Шейх МухӀаммад, хӀинкъиялдаги гӀайиб гьабиларин ккола, доб заманалъ букӀараб ахӀвал-хӀал рагӀун хадуб. Гьевго МухӀаммад Саид ХӀажияс бицуна гъов мунагьал чурагин Рамазан ХӀажияв. Гъосухъ байбихьанил жинц цӀалиха. Гъос малъул букӀанил цӀализе гьеб дус рикӀкӀарал тӀахьалха гъосухъа. ЦӀалулаго гьал рукӀун руго мунагьал чурав Рамазан ХӀажиясул яцалъул мина ккол батилха гъоб. Гъозул рукъал гъоркь букӀанила подвалин абил ханчал, ракьулъ бухъун гьабураб гъура рукъ, хӀужра рукъ ханчал, хӀужра рукъ гӀадинаб бакӀха, гӀадамазда рихьичӀогун рукӀине къватӀир рахъинчӀо жанирго. Суткабаца, сордо къоялъ жаничӀун цӀалдул анил жал. ХӀатта цо ккараб жо букӀанил жиндир гъов Рамазан ХӀажияс мунагьал чурав яцалъул вас гьитӀинав чи вукӀун ватилха гъов, живги дил гьанже жеги хъизан ячинчӀей хъизан абурав чи вукӀанила, тӀоцейс хъизан, гьанже гъос цинги цо хӀинкъалаб гӀанжо кьол анила, жинди цӀурчадал гьарун рачӀичӀони ругал бицин вугин абун. Чанго баччис ккун букӀанила гьесде гьарун цӀурчадал бицун букӀан дибирас. Гьедин хӀинкъар заман букӀун буго хӀакъикъаталда. Гьанже гьенив цӀалан мун чан сон базегӀан? Дун гъува армиялъул повестка бачӀинегӀан. Дун, дихъе бачӀана вас, 87-абилеб сон букӀана, 87-абилеб соналъ. Эбел ячӀан дихъе, дун гъува жаниго вукӀаго, босун повесткагун, гьале гъуб адресалда рекъон бачӀунарищ гъозолги тӀун. Военкомат букӀана Хьаргаби, Хьаргаби районалда букӀана, дурехун букӀуна хакинал чи, Сокол район добе жаваб подчиняться, ай, мутӀигӀлъулан. Гьел инс бачӀараб повесткаги босун ячӀана, щидил гьабилан чи МухӀаммад, нахъищ дил чӀвале, цодаги нахъищ бахъиле, щидил гьале. Хаду дицги гъов дирго устарасги дандбанаха, щи кин гьабилина. Адам гьеб всё равно тӀубаларил гьеб, лучше давай айла, цинги тӀубазабила, хадуд вас вачӀун хаду продолжать гьабилила, жидецги гьединан гьабунин абун хагъозги абуна. Дун гьединан армиялда ана, армиялда арбакӀалдаги, алхӀамдулиллагь, гьединго дубаги какги течӀ дица, чердакалда вахун балан какгиха, хӀатта дуба доб чердакалда къаснухъ киналго, ну, тӀубар къват щоларан как базе, къасинухъ щвармах киналго кьизе рахӀараб, дун тӀаде инги ун, какиги чурун, стекловата букӀун хадуб лъаларан гъоб хагъоб тӀамара гъоб, хӀунчон, жон бухӀун гьаб, гьумер багӀар гьабун гьедин жалгицин лъун рукӀана, хаду цоги бал хьвадун цо къадар нахъ бахчаралда паркал гӀадвал дуе нахъ ун, дуба балан как. Гьединан хӀал кӀолаго бажарухъе как балан, кӀал кколан, гьеб бакӀалда вугехъги, ай, как туген, кӀал туген амукӀана хӀал кӀолаго. Гьенив инел цеге гьего, меселасул МухӀаммад афанди гъов, Нечаевкалса гъусухъ щвана, гъосги абун дида хӀал кӀолаго, Аллагьги рехсейила, какги байликӀан, гъоб нух вирд босар чукӀан дун. Гьеб вирдги букӀана, истигъфаргиха, зикру бачинги, салават битӀиги. Гьел рачӀина. Гьеб вирдалъеги тӀарикъаталъул гьел рачӀина, Аллагьас хъван батани. Доб дуц бицараб гӀадин, дин гьукъараб заманалъ Дагъистан рукӀун рагӀулха балъгоял, гъоркьан хӀалтӀулел, абилан гьанчӀолтӀи мадрасаби. Гьединаб тайпаялъул гӀилмиял идараби, лъугӀарал маъзунал, ай гьениса выпуск гьабурал гӀадамалха, цо цере лъурал, тӀахьал цӀалун лъугӀарал чагӀи, хадуб гьаб совет хӀукумат биххун, цо дагьабго цо диналъе бигьалъи гӀадинаб жо баккун хадуб, гӀемериса гӀараб улкабаз ун рагӀулха цӀали камил гьабизе, цӀали хӀасул гьабизе, Дагъистаналда щвечӀеб гӀелмуги щун, Дагъистаналъ гьачӀебги лъан, хӀакъаб батӀулаб цоцалъа батӀа бахъизеги лъан, гьел рокъор руссун хадур гьезул гӀемериса нилъер лъалха, хӀатта жодорго росабалъ, жодорго тухумазда жаниги чидахъал чияр чагӀилъун лъугьана, гьел дагӀват гьабизе рачӀун хадур. Дур къисмат гьединаб букӀарищ, МухӀаммад, мун, нилъер лъала 83 абулеб соналъ, цебес нухалъ Каиралда гӀилму тӀалаб гьабун абурав, гӀилму тӀалаб гьабун арав. Гьенис вачӀун хадур кин букӀараб дур, гьединищ къабул гьавурав мун халкъалъ, яги гьеб заманалъ букӀинчӀищ дур цо дандеккунгутӀи доб? Нилъер дуба абулха, гӀадатияб исламин абун, гӀадатияб ислам гьабулел гӀадамазда дандеккунги букӀинчӀищ дур жегиги, яги хадуйищ гъуб байбихьараб? Гьанже гьеб суал гӀемер чияс цӀехолеб суал буго. Доб заманалъ рукӀарал гьелединан хӀинкъиги, гӀакъубаги, къварилъиги бихьарал цо-цо гӀолохъаби рукӀа, цо-цо чӀахӀиял чагӀи рукӀа, чӀахӀиял чагӀиниги къватӀиса хӀукуматалде гӀемер ккечӀо. Гъол гъураго чӀана, гъураго гъузе, ай, гьагъаб 70, 80 соналъ гьагъаб хӀукумат биххидал, гъуба гъури щиял гьарун, имамзаби хӀажат рукӀана гъоб нухалъа, мадрасаби рагьана, машгидал рагьана, жигиги ха, цӀикӀкӀун хӀатта гӀоларого рукӀана гӀалимзабиги, малъулел чагӀиги гӀоларого рукӀана. Амма дун 83-абилеб соналъа, дирго дуба Дагъистаналда цӀалулеб жо цӀалун уровень элеб учкантиласан, щвана дие виза идаралсан, Аль-Азгьар абураб университеталде, Египеталда, да, Каиралда бугеб. Гьениб кӀиго-лъабго цадахъ нижерго гьалмагъзабиги ха гъура цӀалулел рукӀарал, и жигиги цоги-цоги батӀия нациялъул мацӀазул гӀадамалги, гӀолохъаби, ниж ана гьадаб Каиралде, Аль-Азгьаралде цӀализе. Гьениги цӀала лъугьана бачӀинахъгоха, нижедаги лъалел жоялда рекъон, МагӀгьаду БухӀусул Исламия гъуба поступать гьаруна ханищха, щвана гъой къабул гьавуна дун. Гьанже цӀалун хаду кулиялде, ай, жамигӀаталде лъугьанаха ункъо соналъ гъваги цӀалун. Амма вачӀана рокъовеха, гьанчи къокъ гьабилеб бакӀалсан. Рокъове вачӀараб мехалъа нилъер дуба букӀараб гӀадамазул пикруги, бербалагьиги букӀана, мнениеха, киназго абулеб, къватӀиса вачӀаравщинав чи вагьабияв вуго. Всё. Гьев чи хисула, гьев чиясул цинги дуба бетӀерсерзабула. Сириялда рукӀана донухалъа гӀемерал, гьего 300, 400, 500, дид лъалез доб заманалъ арал жиги азаралда чӀван рукӀун ратилин ккола. Египеталдаги рукӀана гьегун, ну, гӀемер рукӀинчӀо, 100, 200 гӀаги рукӀана, дуе хчайгулъал дова виза щвезе, виза кьезе суда захӀмат букӀана Египеталдаха. Нижер 10 чи гьелеб Египеталда идаралсан визаги кьун, гъозманалъа абав ХӀажинал вукӀана гъова, цо дагь заманалъ вукӀара муфтилъун тарав чиха цо времена. Гьесдасан гьебги щун, ниж гьере гьеб бакӀалде ана. Амма дун 2002-абилеб соналъ. 2002 соналъ дун щвана рокъове вачӀан тӀадвуссун. Амма дие бокьун букӀинчӀо дова чӀезеха, жигиги дирго гъоб жамигӀа камил гьабизе нахъвуссин бокьарав чи вуан дун. Дун гьенив щведал, Рамазан-хӀажи, районалъул имам, гьев гӀезегӀан машгьурав чи вукӀана Дагъистаналда гьоркьоха, гӀалимзабазда гьоркьоги, жиндир рагӀи битлъахъарав чиги вуана. Гьес абуна: «МухӀаммад, гьажакъа гьаб хӀалалда рилълъе районги тун, росабиги тун, мун дове ин бегьуларо, духъе гӀол жоги щун буго, гьаб бакӀал чӀенун. Дун чӀоларин вукӀан, дир хъизанги йикӀана лъимер гьабизе, ниж цоги лъималги дора гьарун рукӀун, дове ин бокьун бан дие каникулазги чӀун дове буссинав. Амма гьес цо къоялъ вачӀинги вачӀун, дун нухдасан унев чи кквезги ккун вачӀана ва Соколе щолеб бакӀалда машинаги чӀезабун кквезе ккун, жидедаго цадахъ жаниги вахинавун, гьевго МухӀаммад Саидги, дибир Генуса, гъовги, гъосул цоги цадахъ дой эсериял цӀарав васги вана, гъолги киналго нахъ рачун вачӀана, цӀидасан нахъвуссун росулъги вачун, цинги амруги гьабун, гьагъадинан, цинги жиндир амрал нахъвилълъин кколин мун абизги абун, тана дибирлъун. Вачана, росдал жамагӀатги бакӀарана, тана дун дибирлъун. Гьеб мехалъ байбихьул хадур рухӀияв цевехъанлъи хӀисабалда. Да. ХӀалтӀи тӀоцебесеб. ХӀалтӀи гьеб мехалъ байбихьана, дир дагӀватги цинакина жо гьабизеха. 2002 абилеб сон. 2002 соналъа лъугьана дун имамлъун, тана гъос, тун гъова цеве вукӀарав имамги нахъ вачунха. Гьанже гъоркь руг чагӀазе цо-цо рекъоларелъулха гъоб, жеги гъоб мацӀихъайги, гъозие гъоб данкелищ гъов гӀиллаги гьечӀго нахъ вачинги жоги. Гьез байбихьан дун цинги вагьабиявин гаргадзе, хӀатта амма дун вагьабиявги вукӀинчӀо гьез мунагь лъица. Гьеб заман мун дид лъалго тӀарикъаталда вукӀа хадур, динияб идарагун цадахъ. Мавлидалги хьвадулан, идаралъулги кинаги букӀин кколей, устарасул муридги вана, СагӀид Афандиясул гъовеги хьвадулан. БукӀинчӀоха щиго, ну, дица гьагъал дура гӀемерил гӀалимзабазда цӀехун, гьагъаб масъала ширкалъулги, цоги-цоги, цо цӀакъго цо чи гӀорхъолъ унев бидгӀаялъул масъалаби гьел жал тун рукӀана, цинги цогиязги абулан гьел жал гьаруге, амма Аллагь рехсеги, тӀарикъат гьеб лъикӀаб буго, цинги вирдал жоги гьарулан кинаниги гьеб жо, цинги гьединан букӀана. Гъозулгун хӀал-рекъезги гьабун, щибниги батӀияб, цинги лишний жо бицинчӀоха имам ШафигӀиялъул мазгьабалдаса, имам ШафигӀиясул мазгьабалдаса. Цинги имам Нававиясул тӀехьалдасан босун гъодинан вачӀараб вагӀза-хабарги кинаб жоги гьенисан бихьизги гьабулан гъозда гьале, дица абулеб жо гуро, гьале гьаб бакӀал гьадин хъван буго. Гъоба ккана цо къвалъги цо гьадинаб лъугьа-бахъин, машгидалда дун вагӀза гьабизе вачӀарав чияс, гъоба цо чи хун вуан росулъха, гъоба букӀуна шантлер халда хурхун рукӀуна, гӀемерал цо гӀадатал гьарулел бидгӀаби рукӀуна, гьанцинги гьадин гьаб цӀуял рикьи, гъура зикру бачин, хадуб дова букӀине жижияс жо кьей, цинги конфетал рикьул рачӀун, жижиб къулгьал рачӀун, гъожал цин дица росуда къотӀиги гьабун лъугӀизе тайин вуана. Гьежал гьечӀо шаригӀаталда, гьежал буго жо гуро, наоборот, гьагъав чи хварав чиясе гьабизе кколин нилъеца кумек, гъов къварилъал ккару, гъов хӀулулев вугиле, гъов чи налъукь кколев вуго, гъос чаналиго мешок, гъожо бос кколев вуго, гьагъаго чагӀи кваназаризе, гъов хъухъанчадалин вукӀун, гъоб тӀун щибаб къол кьезе, бахъухъал гьаризе, цоги жал кьезе, конфетал, щиб нухалъ къулгьалда вачӀарщин часе, 100-200 чи вукӀун къулгьалда вачӀун, жий чагӀазе гъоба хъацӀун конфеталги печеньеги кьез ккани, гъол налъукь кколевал чагӀи, бегьуларо гьечӀо, наоборот, гъозие кумек гьабизе ккола, может, жеги гъосул налъ ратани, налъ рецӀ кумек гьабизе ккола. Гьедин бицун йиго хадур гъодин гъол чӀолар мехалъа уммат сору, уммат сорин олев ван дидха. Уммат сабур жин, вагь. ТӀехьал балагьана, цониги тӀехьал хъичаниги батичӀо, гьечӀо хъвар бакӀ гьечӀ дица абулеб базале. Цо къвалъ вахъана гъой, абулев бищун кӀудияв чи, 90 вахарав чи ван гъва, мунагьал чурав МирзахӀажинал, гъосги гӀезан поддержка кьолан дие. Дуда, мун гьанчи гьад вукӀанха, гьитӀинго дуд бихьана жеги машгид рагьарал, дов коммунистал рачӀиналци бихьар заманха. Гьада заманалъа гьелдаса цереги рукӀаниха умумал. Нужеца гьеле гъултӀас хадув умумалги лъугӀан нилъерха, коммунистал мунагьал мунги цере рукӀа, цоданиги жо лъалчи тӀагӀинги гьаруни. Нужеца гьаб бицуни щи умумал васалинуха? Умумал щи умумал? Гьаб коммунистац рукӀарани, гьаб гӀадатал рилълъахъинар умумалищ? Дие умумал ругин дов цебе ара салафу-салихӀунал гьечӀеха, праведникал, нилъер цере рукӀала имам ШафигӀиги, имам ШафигӀица ругел асхӀабзабиги, гьез хъвараб тӀахьаздаги, гьеб бакӀалдаги гьеб жоги гьечӀо. Гьаб жо кисан босунха гьанже гьабулебгинуха? Гьанже гьеб щиха ккара? Диц дидасан ургъ махъунги гьечӀо. Гьаб жо щи ккара? Дуда дие умумалги нужеги рукӀин ккол умумал дол чагӀи. Амма гьале коммунистазда рукӀар умумал дада жо чӀа гьекъон, жо унци чагъир гьекъон, цинги цо бертахъ рахъун кьурдун гьедин жо гьабулеб умумалищ? Бокьа-бокьар гьабулеб гӀадаталги рилълъахъинун тӀада дин хвезул дин чорок гьабулеб рукӀарал, яги кин умумалин амуха. Гьединал гъосги абуна, жиндаги лъалароанил гьеб жо, цинги гьедин бицун рагӀулаанилха. Ну, гӀемерал жал рукӀан гъураха, дов заманалъгицин хӀатта гьабулар. Хасго дов заманалъ нилъер источниклъун, ай, ад чи хьвадулев, суал кьолев чи вукӀана, мунагьал чурав Кьохъа Султан МухӀаммад. Кьохъа Султан МухӀаммадихъе унан хьвадулан дун гьадав гьитӀинахъго ха, 90 соналъ, дир гьадаб армиял сусарахъги суал кьезе цадахъ цоги гьалмагъзабиги хьвадулан, хӀатта гъосде байбихьана гъол чагӀазаби, дунали къватӀис вачӀарав вуго. ГьечӀиха. Гьагъав вуго гӀумралъ жуго чӀарав, Дагъистаналда хутӀун вукӀарав. ГӀилмалда гӀамал рекъарав кӀудияв гӀалимчи вукӀана Кьохъа Султан МухӀаммад. ГӀемер чияс жал тӀад руссуне, ай, маржигӀин абулгьан чи, источниклъун ха, как энциклопедия гӀадалун хучи вукӀана. Жиндихъе гӀилмиял суалазда хутӀун халкъ руссуне. ЗахӀматащина суал гъосухъ бачӀунаха. Гьев чиясухъ кӀиго-лъаго нухги тӀад щун суалал кьун, гъосухъ даже сордо гъура гъосул, цо ученикасухъ бан гьединан рукӀунанха. Кинаниги цӀехана гьес, я тӀарикъаталъул, я шаригӀаталъул, кинани цӀехолаан. Гьев чиясдецин гьес битӀараб жаваб кьолаан шаригӀаталъ буго хӀалалъагъа ШафигӀил мазгьабалда, гьев чиясде абизе байхьана вагьабияб. Аллагьу акбар. Хаду гьединго дунги ккана, хотя дун вукӀинчӀо вагьабиги, шаригӀаталъул жо дуца имам ШафигӀилъул гьагъаб мазгьабалда, гьагъаб балас къватӀив вахъинчӀого бицанигицин. Вагьабиявин абун цӀар чӀвана гуре? ЦӀар чӀвана вагьабиян, щай гӀадатазда рекъон, доб дузи къварагӀараб умумазда рекъон, дун гъузда цадахъ вилълъинчӀо. Хьвадун гутӀиялъ. Гьанже гьеб тӀарикъатги тасаввуфги дуц теялъе сабаб щиб ккараб, гьеб кинан тараб, интерес букӀине ккола гьелъухъ гӀенеккизе. Дун, битӀараб бицанани, тӀарикъаталде цӀакъ фанат вуана, зомбин абизе йола. Гьайдинанха, цо-цо чагӀиги рав, тагӀассубал тӀад чӀарав тӀарикъатчи. Ккун чӀарав фанатичный, ккун чӀарав гьабулев чи вуан дун. Египталда вугехъги, цинги дар, же цадахъ цӀалулегазда лъала жакъ аскъоялъ гъулдид релъахъ дун гьадин хисун вихьидал, МухӀаммадил мун кидниги жавалара мун гьедин хисилин абунха. Даже вагъиз вахъун, тӀад речӀчӀун вахъун, дова цо-цо идарал цо жо абурара, цо собраниял жо килан цо рехулан хадуба рукӀан до, яс вагьабиян оза дона халъа, салафиталин гъулдин цо данилъар чагӀи цо нижерго союз студентов гӀуцӀуман исто данилъа рукӀун гьанжерха гьабулеб программа жо хадуба гьабулеб. Гьени гьез цо щуан жо гьез идарал данде абун жо гьабунах, дун гъузде тӀаде вортахъил вахъун, ну, вагъиз вахъунанха. Дидан хӀинкъизарулан дихъ дозан, заниматься гьаручиго ан дун цода, бокьулан жо гьабизе ха сразу вагъизеги вахъин гьедин жал гьез вокьулан. Тасаввуф цӀунун, тӀарикъат цӀунун. ХӀатта даже рагъизги рагъан ниж хадура ккара цо един случайги руана, нижер цадахъ цӀалулеб лъалалъ бахъиналгиха, а рагӀи биччалари жо руччуана. Гьеб заманалъа дуаги ун гьелеб 94-й, 5-й соназ байбихьана, гьал бахӀсалги жоги рукӀунчха Багьаудинасул кассетаби дура, гъов МухӀаммад Саиди иш Хъущтадинский гъов вукӀарасул, Гъамбулатилгун гъурас, гьей кассетаби рокъос рачӀинарун, гъузул гъо суалал разбирать гьавун байбихьан дицги, гьанже кинан жаваб кьез, гьагъаз шубгьатал рукӀунаш гьарехъул, гьадин вопрос, гьадин щида далилал рачун гъубалайз. Гьанже диц изучать гьаз байхьана, ва Багьаудинас бицун жо цӀикӀкӀарас уже битӀун-битӀун бачӀунев анцинха. Гъоб тӀахьад жоги хурхун гуре. Къуран хӀадис. Гьанчи гъоз бицун бокьаралъи бугин килаш гьантлер Къуран хӀадис тӀоцес иргалда. Имамзабазул рагӀи. Кинаниги батул буана цо кодо кьучӀ босе, цо мухӀкан лъечӀо. ЗагӀипал хӀадисал. Лъицалиго гьадин абуна, киялиго мадин макьилъ михьана, гурила гьадинан, цинги умумазин адиг гъого хабалд буссун букӀана, ай, кьучӀ гӀоркь коде щолеб букӀинчӀо хӀакъикъиябха кодо щвез. Гьедин бугонаниги дун гьадинан, ну, рекъезабун, рекъезабун бачун вачӀун вукӀана, щай чисто шафиитский мазгьабги ккун рекъезабун. Хаду гьединан бугонанигицин гьезе гьеб угадит гьабичӀо. Гьанже диц гьарулан Аллагьасде, ракӀ-ракӀалъ гьарулан Аллагьасде. Щин дуе хванихун цӀа гьечӀо гьалан, нилъеца кинан истихаралъ как балеб мехалъ дугӀа гьабуле, Аллагьасдехъе дурго ракӀги, кинаниги жоги къаркъалаги кьун гьарис ккола, Аллагьас мун тӀовитӀизе вукӀин. Дуе цо гъолъул ишара бачӀунха. Гьединго валагьиги дица, дир гьагъаб дунго жани гьагъадин фанатичный чи вукӀанигиха, гьеб кинаг букӀаниги дица байхьана Аллагьасде гьаризе. О Аллагь, дие бихьизабе, битӀараб хӀакъ жо баян гьабе динуха. Гьанчи цо сордоялъ дун вегана, вегул мехалъ нилъеца цӀалуларищ гьадин квералги ккун дугӀа цӀалулха, лъабго къулгӀазаги, Аллагьулариги цӀалун гьаниб квералги бахъун. Дица гъоб цо хӀаллъун жон цо гӀедегӀан доги свакан вукӀун, цо-цо цӀалун гъодинан толан гъоха. ЯхӀ, гъосулалъ хӀисаб гьабуна, аварагас гӀалайгьиссалам гӀадат жугур гьаб лъабго нух цӀалун, цо лъабго нухги цӀалун, даве мухӀканго жан гъодинан гьабизги гьабун кьижан дун, гьеб нухалъа рогьалил как ахӀилал цебе бихьан дида макьу, авараг гӀалайгьиссалам макьилъ буго, букӀан гьанже макьу буго гьадинабха. Ниж рукӀана, Байтул-Макъдис бу бихьулеб. Байтул-Макъдисалда гьадаб гӀорхъи лъалха нужеда, масжид, гьадин куполги буги, гъоб сверун, гъоба сангар ханжи, гъобасан гьадин сангар, гъоб къадал ишха гъолъул. Гъура къватӀихун нижги руго, бусурбабиха, гъура рукӀана батӀи-батӀи мацӀалъул гӀолохъабиха, мугьажирзабин азул, Чачанал рукӀа, Дагъистан рукӀа, цоги рукӀа. Цинги гӀарабалги кино гъоччу бара, бусуразул цо бо буха, армия гӀажу буха, чӀун, дуре жанихун, къадад жанихун, цинги дурехун жугьутӀал ругин абулего. Нуж доб эркен гьабизин абун гъуре щун руго, гьеб макьилъ бихьулей диднаха. Гьеб бакӀалда гьаб къадад жанихун жугьутӀал руго, ниж гьаниб къватӀихун. Цинги ниж гъоб гьужум гьабун, жо гьабун, гъоб бахъизеги кӀвечӀго, уже бакъани какги бан, бакъани как базе жо, цо отдыхалъе чӀезе ругин азгун чӀана гъураха. Гьана чӀун такбир бачун жоле, цо хабар букӀана, Египеталсан, Мисралсан худила кумек бачӀин бугел жеги, иншалла, метер такрар гьабилила гъобе гьужум, инам гьагъади макь бихьулей дида. Гьагъанан вукӀаго такбир, цояс ахӀмачӀан гьоркьосан, жаа наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀанил авараг гӀалайгьиссалам вачӀанин абзго. Балагьан нахъун вуго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам букӀин ккола хъахӀаб жоги ретӀун, цинги жиндирго гьаб букӀин ккола сипаталда тӀад рехарал чалмаги, хадуб накидка букӀунач гъобги. РетӀун вачӀана, вачӀинги вачӀун, уже бакъани как базе кьерда чӀана. Гьагъа нух сразу гьагъан жоги ун, гьенухъ дида гъоб макьилъгоха такбир бачун, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь ахӀун цинги ракь дидго хӀатӀада гъоркь чувствовать гьабун гьадин цо асар букӀана. ВачӀинги вачӀун какги бан аварагас цадахъ, гӀалайгьиссалам, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как барго, дун усла нахъ гьален имам цечӀунга лъаал-ункъал чанихъун. Кваранисха лъаал-ункъал чуан дун гьаба усла хадуб хачӀун. Сразу как барго, инги ун, убачги гьабуна аварагасул гӀалайгьиссалам, квералда квер бачун, убачги гьабуна. И гъубаго суалги кьун дица. Щай дирго гъо ботӀрода жаниб бугеб гъо шубугьаталха гьагъа бакӀалда аварагас. Гьанчи гьесул сипатги букӀанха, нур бараб сипат машани чӀегӀераб доб мегежха, гьоркьор-гьоркьор хъахӀал расалги ругел, хъахӀал расал цо букӀуна, гӀарабазул лъали цо пепельный гӀада, цо хъудал кьералъул гӀада. Цо нилъер рукӀуна, цо цӀахӀила гӀада, тӀубанго хъахӀулин банчӀи, гьагъадин гӀада бихьул лъали буго дидухъа. Гьадин керчаб мегежгиха, цинги хъахӀаб ретӀараб жоги. Гъуси гъо бакӀалда квералда убачги гьабуна, гьагъа суалги кьун дица устад цӀехана, я Бичасул авараг, гьал яжузу такъбилу яд, алчагӀазе, салихӀиназеги жойха, гьадин цо дагӀба бугин гьани, дир гъоб умукӀан, гъонухъ букӀана, гьагъа бахӀсги, гьагъа дагӀбайру заман букӀана, дун тӀарикъатчилъиха вуге, гъоб гӀемер вагьабиязулги цогиязулги дагӀба бале, гъодина хӀисабалдалъа дун кӀунара. Гъоб сордоги букӀан дир гьагъа цо рекӀей, цо квешго къварилъи буги, цо цадахъ руги диналъул вацазги, цоги, цо букӀунари цо гьадин цо настроение хвезабураб, цо гьадин заман букӀан дир гъоха. Гьагъа сордо кьера гьеб. Гьанже аварагас абулеб дида гьалеха, досконально, дословно гъос абураб жоха, рагӀи-рагӀи-ккун гъос абураб. Ла баъса илла ли таъзим. Гьанже гьелъул магӀна ккола, гьелъул къварилъи гьечӀила, ай, кӀодо, Аллагь гӀадинан кӀодо гьавун гурого ха гӀибадаталъул магӀналда гьечӀого, гьелъул къварилъи гьечӀинан гьагъадин. Хаду дицго тӀахьад балагьун жор цӀехарахъги, салихӀиназул, лъикӀал чагӀазул, гӀалимзабазул, асхӀабзал даже ккарал случай руго, Ибну ГӀаббасида гъоб час убач гьабурав, цинги цояз гъодан гьабура, цояз надалда гьабура, батӀи-батӀиялха аварагас. Ну, далил, гьеб случай ккан гьагъа бакӀалда. Гьагъадинан дун вукӀаго, гъуси гъос суал кьун, цоги суал гъожабизинан, цогиялги рукӀан гъурахъа уста, анан суал кьезе очередал чӀун ругел. Гьагъа бакӀалда бухана нуцӀа дир эбелалъха, эбелалъ нуцӀаги бухун, дун ворчӀана МухӀаммадила вахъел тӀаде как ахӀанила жоха. Как уже битӀун рогьалил как ахӀул буан. БитӀун гьагъа рогьалил как ахӀулахъ бихьара макьу хӀакъикъалдаги битӀараги букӀунин абун, гӀалимзаб хасго цинги авараг гӀалайгьиссалам вихьи, гьев чиясда вихьани, щайгурелъул шайтӀаналда кӀолали гъусул сипатал бачӀине, авараг дуда вихьани гьев сипаталда, гьев авараг вукӀунин абуна. Гьединан хаду дид ккана, вахӀ, дун щида вас, хӀинкъи бачӀан дир рекӀелъ, щайда дид гьаб бихьара, щида гӀила. Гьанже гӀемер суалал кьолеван. Дун ана нижерго ва усуладинал вукӀана, къисму фалсафа гӀакъида букӀана, гъуба вукӀана тасаввуфул исламиялъул доктор. Исламский тасаввуфин букӀана предмет. Гьелъул доктор вукӀана МухӀиддин Сафин абуцӀкӀан, гъусул тӀахьалги рукӀана. Гьанже дун гъусухъ вилълъана цо къварц цӀехезе, дирги гъусулги гьалмагълъи букӀуна, дица гӀемер суалал кьолан гъуси хад тӀарикъатал жо хурхунха. Щайгурелъул гӀемерал рагулъилха гъовго рабитӀалги, шубугьаталги, шаклъаруги гӀемер дагӀба бужу йикӀинчха. Гъосги дие гӀемер жавабал кьолан, ну, нилъер дуба гьабулеб жо гӀорхъулъ араб мукӀин бихьизабулан, щолкъана доктор тасаввуфалъул шейхха, цинги гьединго МухӀаммад Амин Курдиясул нук кколан гъов, гьесухъе хьвадулан дун, Накъшбанд тӀарикъаталъул, гъудулги гъва хатмуги жоги букӀунан, гъуба зияратги букӀана нижер дагъаб бугӀусал аскӀо нахъ гъуба нижер жамигӀатал нахъ букӀан гъузул МухӀаммад Амин Курди, МухӀаммад Зияуддин Курди гъузул гъол, ай, нилъер дуда Танвирул Къулубин тӀахьалги гъузул, нилъер дуда машгьурал чагӀи ругелгиха. Гьезухъе хьвадулан дун домахалъа. Гьанже гъоб дун аскӀове вачӀарго, дица гьанисеб суал гьадин дир бихьани гури, цо цебе гьадинан бихьанани щиб букӀунин, гьагъаб рохалищ букӀуни, квешлъиялъ гьагъаб букӀуни, цо рекӀе хӀинкъи буан дин, дун къосар чиш вуги, дун гьагъадан цӀакъ жо букӀине, щидан цо рекӀе рахӀат букӀин дир гъоб макьу бихьун. То бицинги бокьун мичӀо цоги чагӀадги жоха. Гьанже гъос абун дида сразу хьимзе хьимун, вихьарищ дил аварагас? Щибалда вихьарин ун? Цо гьадин Байтулмакъдис гьелединан вукӀунила, жиндаги вихьанил гьагунухъги. Эв цӀикӀкӀарасе вихьул бал вукӀунила Масжидул ХӀарам, Масжидул Мадина, ичӀи Мадиналъул Масжидул цинги Акъса гьедин лъикӀаб хирияб бакӀазда гьединан загьирлъулел вихьулила, цинги, иншалла, дила дуе рохел бугила, иншалла, мунги нужерго къавмалъул вахъин вугил дургинан, гьелда рекъонха тафсир. Толкованиеха. Гьелдаса хадуб гӀемер заман инчӀо хадуб гьагъи вачӀинги вачӀун, гьелеха гъоб лъугьараб жо хадис гӀолуге, дун рокъойги вачӀана, вачун хӀалзумалда хагъана рет тӀамун ФатихӀагун ин вукӀара, сапаралда ин варчи вачун нахъгун, дун дибирлъун дуваги тана. ФатихӀаги рехун имамлъун тӀамун гури. Ну, гьадин гӀадат букӀан хан, нилъер дова кӀунаш вачӀин вачӀун, ФатихӀаги тӀамулаха, гьав чи амруги гьабун, толугиназгун, росдал жамагӀатги хехго бакӀаран гъос щвар чи, гьединан танаха, гьелъи букӀун батила гъос гъодин къотӀаха макьуги, гьеб макьу, янчи, гъоб гӀемера дид цебе чӀолаха аварагас, гъоб цебе чӀезги гьабула дица гӀемер пайда. Гьеб гьагъаб дир гьабураб дугӀаялъичӀи. Гъоб жаваб гьабун, гъодин толевха дица шаклиялги кинан жого, ай аварагасул кьучӀаб хӀадисалдаги, нилъе бачӀараб асараздаги, гьелда нахъвилълъун, гьединго гьелда нахърилълъарал чӀарал гӀалимзаби, шанлъи руги, имамзаби, халифзаби, гъура асхӀабзаби гъуздул, гьеб жо босиялде, гьей нухалде вуссиналде сабаблъун кканин кколего дие гьеб макьуги, гьеб хадусеб бачӀараб жоги. Гьелдас хадуги дица кигӀан гъоб рекъезабуниги, гъо рекъезабун бачаниги гъоз дун толевинчӀо. Гъоз гъого бугьтанал, вагьабияв, мушавлиго, гьадинал цинги гъоз хӀалхьи течӀо, хӀатта уже дирго букӀин кколеб позиция дица хадуб бихьизабуна. АлхӀамдулиллагь. Шейх МухӀаммад, гьанже нилъер лъалаб Дагъистанха жиндир географияб жиб бугеб бакӀалде балагьун, Кавказалъул цоги-цоги икълимазда данде ккун, бищун цебе жанубияб рахъалдасан рачӀунел гӀадамазе бищун цебе батулеб бакӀ бугха Шималияб Кавказал Дагъистан. Нилъетал гьенисан тӀобитӀана ислам кинабниги Кавказалда, хӀатта Урал мугӀрул ккун эхедехун Татарстан, Башкирия, гьеб мухъалдаса гӀедеги Дагъистаналдасан тӀобитӀана ислам. Кин бугониги гъол 80-абилел саназул ахиралдаги, 90-абилел саназул авалалдаги, жиги гъоб совет хӀукуматалъул гъоб биххичӀеб заман букӀиналъ батила, цо дагьабго пашманаб къагӀидалъ букӀанин абулха нилъер дуба исламги, ислам гьабулел гӀадамазул ахӀвал-хӀалги. Гьебго заманаялъ байбихьана нилъер мадугьалихъ бугеб Буртиялъ, ай Чачанлъиялда, дозул доб къисмат хисабасизабулеб лъугьа-бахъинал, чанго соналъ халат рахъарал рагъал. БукӀанищ гьеб заманалъ доб мадугьалихъ чачаназул дуба лъугьараб рагъалъул хӀасилалда кинаб букӀаниги Дагъистаналда, кинаб букӀаниги асар гьабурищ гьеб рагъалъ, ялъуни Дагъистаналда исламалъе асар гьабурищ, лъикӀлъийищ бачӀараб Дагъистаналда, квешлъийищ бачӀараб, кин бихьулеб мун гьеб заманалъги, хӀалтӀулев вукӀар чи вукӀин кколха, жиги имамлъун вукӀинчӀонаниги гьеб диналда дин гьабулев тӀалиблъун вукӀарав чи вукӀа мун, кин букӀарав, кин бихьулеб гьеб заман? Бисмиллагь. Ну, гьеле гьеб, дуца абухъе, Дагъистан кидаго букӀана как, ай, аслулъун диналъул гьеб Россиялда жаниха бищунго дин тӀадчӀей гьабураб, дин ккураб, гӀалимзаби жани хутӀараб, имамзаби хутӀараб ишха, историялда балагье, имам Гъази МухӀаммад вукӀа, имам Нажмудин вукӀа, жиб-жиб гьагъаб мархӀала, гьагъаб периодалда, цинги кинаниги гьеб заманалда Дагъистаналда гӀаднан дин цӀикӀкӀун ва къеркьейгиха букӀар заман гьечӀо. Гьанже гьединго гьадаб цо ахӀи-хӀур бахъана, гьаб хӀукуматги биххана, 90 соналъ, 93, 94 соналъ, хӀукуматги биххун, доб Россияги объявить гьуна, цо-цоязе истикълал гьал ратӀалъи кьечӀищха совет хӀукуматазул гъоб, Украина батӀалъана, Таджикистан батӀалъана, Узбекистан кинал ратӀалъун. Гьанже чачаназеги бокьанха ратӀалъизе, щайгурелъул чачанал рукӀана бищунго гьеб зулмуялде ккарал, депортациялги гьарун, дозумалъ ичха гъурун, чӀван, лъугӀизарун, дореги батӀи-батӀи рекье рехун, Гитлергун гъоз щиялиго хъахӀчӀу къачӀан букӀанин, гьадин бицун, додин бицун, короче, жалгер гьарун, гьел чагӀи бищунго, ай, зулму ккаралас рукӀан. Гьанже гъозулги букӀинарищха жидерго ревностьги, ццин бахъинги, гъов гӀурус чиясдаги, ай, Россиял тӀад бугеб хӀукуматалдаги, гьез къотӀи гьабуна ратӀалъизе. Щай ратӀалъиялъе гъози жаниб буго нефть, нарт букӀан, кигӀан бокьани, гъозул абу бищун, дозмал совет хӀукуматалда жаниб бугеб завод, нефтяной завод букӀан, перерабатывающий, бищун лъикӀ бацӀцӀад нефтьги буан гьезул. Цоги-цоги гъозул гьитӀинал чагӀи, миллион гӀансе, миллион хадуб баже, миллионги хадуги рукӀунатлъа гьел чагӀи. Гьезие гьеб гӀунги тӀокӀи букӀана ратӀалъанчӀо. Но амма Россиялъе гьеб данкколарлъа гъубаса цӀуйзе ккола, бахъизе ккола, гьез биччачӀо гьеб, байбихьана рагъ. Гьеб рагъ байбихьараб мехалъа, доре ана нилъер Дагъистаналъул рахъасанги ана, гьего гӀалимзабиги ана, гӀолохъаби ана, жигьад бугин ахӀана гъубаха объявить гьабуна. Цо-цоял рукӀана демократи, ай жидерго отдельно Ичкерия гъудин гӀуцӀизин ахӀулелха. Ну, батӀи-батӀиял къукъаби байхьана, гьего мафиозный гъура батӀи-батӀиял хъачагъазул группа рукӀан гъура гӀадамал рикъулел, рачунел, ричулел, гъура Дагъистаналъул рикъун, досан гӀурусал рикъун, ингушатлъан рикъун, ай, гӀемераб питна гьабулелги рукӀана гӀадамал. Амма исламияб жамагӀат группа дагьаб гурони гьитӀинаб гуро букӀинчӀо, кин бугониги нилъер гӀолохъабиги ана, цо-цо чагӀи дура гьегба учебкаби жо гьабун дура рукӀана. Гьанже гьадаб, гьеб буго уже 94-й, жо, хаду 90 рагъ букӀун чӀезабуна, гъози кьуна гъоб жогиха. 96-й год генерал Лебедев вачӀун къотӀи гьаб букӀана. Короче, агъази истикълал кьезе, батӀалъи кьезин оха, жалго жинда да, чӀей Хасавюрталда чӀей чӀун, къотӀи-къайги хъван, гьединан тана, нуж жо гьабе, щуго суналъ нужеца руги хӀалалъ нужго чӀанани, нужее гьеб кьелин абизги абун. Гьанже гъуба щиб ккара, гъодинги гъоб къотӀи хвезабиз кколъал, гъоб данккуларо хӀукуматалъе, щи гьабиз ккара, байбихьана провокация гьаризе. Гьанже кин гьабура, гъого Березовский гӀахьал гьавун, гъой подключить гьавун, гӀарцал риччан, цоги гьабун, гьез байбихьана дурасан Дагъистаналде гъого чапхъинал шай поездал жо гьабизе, гӀадамал рикь гъого такрарлъулеб анжигиха. А гъозда тӀад щиб букӀара, гъозда тӀад букӀана жидерго цоги хӀукуматазулгун къотӀи гьабун, гъозул специалистал ичӀи лъикӀал хӀалтӀулел чагӀи, экономика букӀа, цоги букӀа, киналъулго гъодинал чагӀиги рачун, жидерго хӀукумат бахъун чӀезабиз кколаан. Но гьеб бокьичӀел рукӀана гӀемерисел. Дуладанде хӀалтӀулел, киго система букӀунлъа хӀалтӀулел цо щвабазул, жугьутӀазулги. Гьанже Шамил Басаев, цинги дого ХатӀаб букӀан дова, цогал рукӀан, дой группа рукӀан исламский жамагӀаталъул. Гъоб рагӀар мехалъа бачӀана хабар, оба нилъ гьал чачаналила, уже дура, уже хӀетӀулечӀила, дура уже дозамуха жал гьани задыхаемся букӀунани, гьава гӀолечӀи жеде гьани, цинги жал Дагъистан рачӀунин кӀанцӀругинуха. Цинги гъуба Карамахи, Чабамахи, гъоб кӀиго росу буан, исламги битлъахъинабун гьадин чӀарал. Цинги гъура, ну, диналъул чагӀи церехъаби дуре хьвадун, гьани хьвадун, дагӀват гьабуле, гӀилму цӀалулел цӀикӀкӀин байихьана, жо гьабиз байихьана, гъого генуб, цоги Губденалда, цоги баалда, ну, лъикӀаб ин букӀана гьада заманалъ цо дагьа цо хӀукуматалъул чучи, цо дагьа тӀада гьабуле давлениеги дагьлъун. И диналдехун цӀикӀкӀун гьожо байбихьа. Гьанже алги хӀинкъулъа, ал анализ гьабулел чагӀаз абиз кколъа, проблема гьабиз ккола, рагъ гьабиз ккола, гьедин биччаз бегьуларелъул. Гьанже гьаза дузулгунги къотӀи гьабун дубасан жал рачӀун йигинал. Агъа причиналъун, сабаблъун ккезабуна ура цо посталда, гъува Цумадинский районалда ккарал цо гӀолохъаби, гъого Багьавдин абун гъоза, Багьавдин вукӀан зомалъ дувеги ун, дува мадрасаги цӀализарулел, нилъер дува абула вагьабиязул бетӀерищха Багьавдин. МухӀаммад Багьавдинан, Расул тӀахьалги руго, гьев цинги гъузул как лидер бетӀер гӀадин вукӀанин. Усте абуна, даже хӀатта буго гъо цо дихъ хъвара цо тӀехьал буган, гӀадилги реццин ахӀанил, хъванил гъосухъ кагъатха, мун гьенив щолин, гьениб батӀаго гьани гечӀвеш, лъе дуе дагӀват гьаз чагӀидинал чагӀи гьани вачӀайнанха, ани Дагъистан вуссай мун гьенив щолинанха. Цинги гьединго дова ЦӀумад районалъул доба Эчеда букӀа, цоги букӀа, доросабалъа гӀолохъаби доре хьвадун, ани хьвадун. Цо къвалъ гъуба посталдасан унаго, гъузул къва ккара цо тунка хӀуси. Ккура гъул гӀолохъаби рачара добе болъихъе доба бакӀалде, гьеб нухалъ ккана гъузул стичка, гьанже якоби гьал гӀолохъаби ккун ругила, рачӀин кколел дузи голо рахъизе кумекалъе диналъул вацал дурасан ун, гьагъадинан хӀалтӀизабуна гъоз гьагъал гьанчи сабабал. Гьел чагӀи гьедин ккар мехалъа рачӀин ругин рагӀар мехалъа гъол рачӀин ругин, ну, хабар букӀалъуха. Нилъер ана делегация гӀалимзаби. Дун гьеб нухалъ вукӀана Египталдаха. Ну, кинаниги жол тӀада буклъилаха лъугьа-бахъиназул, ди моя хата с краю абулаш гъол чагӀад гьедин гьечӀо бугин, кидаго гъира букӀана диналъулги лъугьа-бахъиназулги. Гьеб нухалъа нилъер ГӀабдурахӀим Саситлинский, Мунагьал Чураев, тафсиралги хъварал тӀахьалги руго, гӀезегӀан Риязу СалихӀиналги жо перевод гьарурал. Гьевги, цоги-цоги гъура рукӀал диналъул вацал жамагӀаталха, Халил РахӀманги вукӀан ккола, Дибирги вукӀан, да, Дибир, Генус Дибирги, цоги-цогиялги ичӀго анцӀго гӀачи дове ара. Дове дузухъе инги ун, нилъер чапарзаби, вала гьадин жо рагӀана, нужеца жо цӀакъ кӀудияб мекъ жо гьабулуго. Гьежо кӀудияб ошибка буго, нуж гьенир рачӀанани, гьежо гьедин битӀуларо. Щай? Гьанчи гӀила бицун дуца абулелъи, щай Дагъистан букӀан кидаго носитель, ай гьеб диналъул, дин ккураб бакӀ, дин ккураб бакӀ, жоги. Гьанже жакъа гьеб хӀалтӀизеги гьабун гьеза, жакъа гъол кӀанцӀана гъуреха, все равно гӀенеккичӀо гъол кӀанцӀана. Гьанже гъол кӀанцӀун хадуб щин абулеб нилъер гӀадамаз, ва, гьал чачанал жакъа рачӀунев нилъер дин малъизинуха. Ва цин жедерго дуба щайил дин гьабула, ле, нужее лъицӀлъи гьукъун дуба гьабеле динин абулеб гъозха, гьеб битӀараги буана. Жакъ гьани кӀанцӀис кколароан гъолха, гьеб букӀан кӀудияб ошибка гьел лъугӀиялъе, но гьеб букӀана кинаниги хӀадурараб, подстроенный гьабураб жо, щайгурелъул гъоле гъоб къотӀиялда рекъон, ай Россиялъул хӀукуматал гъоркь ккела, Россия ккеларищха Дагъистан. Гьази кьун буго гьани батӀаго чачаназе, отделицазе. Гъоза гӀурхъи хун гьанихун гъол рачӀанани, вайини гъожуха. Переходить, значит, гъо къотӀи хола. Гьанже дуца бицаралдасан бичӀчӀулевха, шейх МухӀаммад, гъоб заманалъ Россия загӀип букӀиналъ батилха гъоб, чачаназид абун бугила, къотӀиги гьабун бугила гьоркьоб. Гьев генерал Лебедь вачӀун. Нужедаго, нужего, нужедго чӀекьолеб бугин жидеца. Кьела щуго соналъ нуж бихьизе уже. Нужец бихьизе гьабе, нужед гьеб бажарулеблъийин абун. Гьанже гъозда гъоб бажарулеблъиги лъан, гьаб хӀукуматасе бокьун буго балагьараб мехалъ, гъоб кин гьабуниги къотӀи хвез гьабизе цо сабаб хъирщизе. Гьанже ритӀун руго жедерго рахъалдасан цо-цо гӀадамал, дол гьесиз гьаризе Дагъистаналда тӀад кӀанцӀизе. Дагъистаналда тӀад кӀанцӀани. Риччарал миллионал гӀарцаг руана, Березовский кӀалъалги букӀан дова, досулги, дов чагӀазулги гьабураб радуясулар, басавасул букӀараб гъодина. ГӀемерал къисаби рукӀана, ну, лъугьа-бахъидал хайин тӀад ругел. Ну, кинан бугониги, мурад аслияб гьагъаб жо къотӀи, ай, тез ккола гьагъа граница, переходить гьабиз ккола, нарушение гьабиз ккола дозха. Гьанчи гьал чачанал Дагъистаналъухъ рачӀана, гьанчи Россиялъе щвана сабаб. ТӀада. Нижер кӀанцӀана, нижес кьабиз бугин. Гьеле гьеб бакӀалда рачӀан гъолги, байхьан гъоз гъого самолеталги, долго танкалги рачун жуго дуре рехана, гъурана, азаго азара хадучи дол мужайза рачӀар дозулги гӀарабалги цогал долги гъурана, гьадалас хаду байхьан уже лъутизе, рахчизе, рохьахъе кикиниги гьагъадинан, цо-цо хутӀилал хутӀун гурони, гъура цинги жо гьечӀо, хаду гьелас хаду. Дуца абун Дагъистаналдаса гӀалимзабазул къокъа анил добе, долгун данде чӀваз рачӀунген Дагъистаналдин абун жаваб киндай букӀар гъозул? Гъоз абун буго, гьежо же гьанлъи жо кколаро, гьеб кватӀана, поезд тронулсенан. Гьеле рагӀи ккун гъочаса, Шамил Басриялъ жинда абуна, гьев, иншалла, дуца гьеб мухӀканабиз бегьула, гъо дибирасги цӀехун, иншалла, дибираса. Гьев вуго гьеб бакӀалда вукӀарав чи, гьес бицараб буго, гъос абунил жедеда уже тронусе, уже хӀукму къотӀараб, лъугьараб буго, жал рачӀун жани. Цинги, ну, гъозда насихӀат гьабуна, рачӀунге, гьабуге гьежо, рачӀанани, гьелеб жидего мекъ ккедо. Щайгурел халкъ дегьеж бичӀунар халкъ дан бахъинев. Дозамалалъа Дагъистаналъ халкъалъ гьел чагӀази, гъозул анче аюлха мугьажирзаби ва лъутун рачӀарал кӀуна, кина беженцал абилаш ханчитлъица. Гъо рачӀарал чагӀи рагъулдасан гъоб бомбить гьабуле, речӀчӀуле, гӀемер жо букӀинчӀо дова, гӀемер чи гъуран хозул дугьаги. РачӀарал чагӀи къабул гьаруна, Ингушетиялда гьабуна, гьани гьаруна, рукӀана рукъо-рукъо риччан, гъура росабалъа, гъура аскӀо пригран гьагъал хъот аскӀосад руги росабалъа хӀетӀун рукӀана. Хаду кинаниги гьагъаз гьагъ буражуалъул рихиги рокьукълъиги бижана гьагъаб лъугьа-бахъиналдалъун квешаб рокьукълъи ккана кӀиябго цодахъ рукӀарал халкъазда гьоркьоб, ай, цо вацал гӀадин рукӀар чагӀи. Нилъеда лъала имам Шамил заманалсан байхьун бокьухъе дорехьо гьадин гьанир рохьун кинаги ригьналгицин, гӀагаралгицин, росаба цо-цо гьадин нилъер росаби, цо-цо чагӀазул росаби дура руго дозул гьанир руго гьадинан, гӀемера гъотлъ жубай, лъикӀаб рокьи гьуинлъал рукӀар чагӀазул гьалагъаб лъугьа-бахъиналъ тӀубанго рокьукълъиги, цинги гъожоги бачӀ тушманлъиги бизабуна. Балаха шейх МухӀаммад гъоб капурав чияс нилъее гьабулеб бугеб жо, гьал бусурбабазе, халкъазе гьабулеб бугеб жо. Дир щибни щаклъи гьечӀо гъоб заманалъ 97 соналъ Чачаналъ Дагъистаналда рачӀарал мужагьидзабазул нигатал бацӀцӀад рукӀиналъе. Гъозулги букӀун батила нигат вала жакъ чачанлъи жиндец бацӀцӀад гьабур гӀадин хав, гӀурусав чи къватӀив ккезе гьавур гӀадин, иншалла, жиндец Дагъистаналъги къватӀив ккезинил гӀурусав чийин абун. Щибни щаклъи гьечӀеб ният букӀун батила, амма гъоб бихьулаша хъублъи хӀалтӀиялъул гъол чагӀазул, гьанисан гӀарцал риччан, дувасан цогиял тӀамун, гьесиз гьарунха. Гъоб гьесиз гьарулел ракӀалги букӀун батизавулцинги лъикӀаб жо гӀадин. Ну, же цадис ккола Россиялдаса гьелги батӀа гьарис кколин абун. ХӀакъикъатал жакъ гъоб цо заманги ун хадуб. Гъоб гьабураб пишаялъ тӀаде бачараб, гъулдас хадуб ккараб хисабасиялъухъ балагьармагьалъа, хӀакъикъаталда гӀемераб жоялда нилъее дарсал босе жо буго. Гьадинан балагьармагьалъги гъоб заманалъ Дагъистаналде тӀаде кӀанцӀи Дагъистаналъул халкъаз гъоб рикӀкӀана, валлагь, чачаназул тушман бихьарищ жен тӀад кӀанцӀулев вугила. Гьалмадугьалзаби кӀанцӀани Дагъистанал тӀаде. Гьанир мугжул щваралдила, гьанир нахъ расал, халатал, хаттапин ал, хаттапги жамагӀати кӀанцӀанила, яргъидги рочун жендер дорейин абун, лъоб цӀумад мухъалъ жо гӀадамац бицун, болъахъ мухъалъ жо гӀадамац. Цо рахъалъ хӀакъикъаталда лъуздаги гӀайиб кин гьабила, гъоб букӀана совет хӀукуматги биххун, жеги гӀадамазда унго-унго къагӀидалъ дин бичӀчӀичӀеб заман. Гъодинаб заманаялъ цо гьитӀинаб бугониги гъалатӀ кканани, гъоб гъалатӀ битӀизабизе анцӀ-анцӀ санал къваригӀуна, жакъ нилъее къваригӀун бугеб гӀадин. Доб Дагъистаналъул халкъал жакъ нилъеца абурмалъ, валлагь, гьаб Россияги лъикӀаб гьечӀо, гьалдас нилъ батӀа тӀес кколин абурмалъа, жакъаги гӀадамац абула, жодое 97 сон къваригӀун гьечӀин абун. Гъодинаб жоялда рачун руго гӀадамал гьанчи Аллагьас цӀунаги, Аллагьаса бичӀчӀи кьеги, я Аллагь. Гьеб хӀасил ккана гьелдалъун, гъуба гӀайиб гьечӀо гьего мискинаб простой халкъалда, нилъер халкъалдаги, додзул халкъалдаги, гьединго гьадал использовать гьарура мужагьидзадги. Ай, рядовой мужагьидзада гъоб лъалароан, гъозда абуна гьади-гьадин бугин, гъоб бицар къалаш букӀинаш гъоб. А политика хӀалел чагӀи, гъози гъоб идеял кьолел чагӀи батӀиял рукӀана, гъоб бигъизабизе, гъулде бачине гьабулеб букӀаноха, халкъалъил данде гьабул жо букӀунар жигьадги, халкъун цадахъ гьабул жигьад гьечӀи жакъа, масала, Сириялдги цогиял жакъа нилъее хӀасил кинан бихьара, халкъун цадахъ рекъон, халкъун цадахъ жобра, халкъалъ дуй кьола, гъулъи санагӀалъиги ресги, иднахъ бергьенлъиги кьола, цолъиялдалъун. Ана, нилъедаго гьоркьо тушманлъиги, гьанихун цо къукъа, гьанихун цо къукъа, цинги зоги гьабун, халкъги гьанихун кафур гьарун, дорехун халкъ рикӀкӀинчӀго, гьедин гьабул жо букӀунаро, цинги хӀукуматал рахъиги цоги. ХӀукуматал рахъула, революция гьарула халкъ цадахъ. ЦӀикӀкӀарасеб, гъозул мнение хотя бы бащдагӀаги, гъол чагӀи бичӀчӀунел рукӀин. Иншалла, гӀадамаз бичӀчӀил батила, заманалъ бичӀчӀиз гьабила, иншалла, бичӀчӀичӀониги. Шейх МухӀаммад, гьанже бицан ха дур цӀалиялъулги, мун Египеталда иналъулги, мун гъоб тӀарикъаталда вукӀиналъулги, гъоб теялъулги. Дида лъалеб бакӀалдасан гьал хасал хъулухъазул вакилзабаз, ай, гӀурус матӀа спецслужбабин абулха, гъоз ахӀун, тӀоцебесеб нухалъ дургун цӀех-рех гьабиялъе сабаблъун ккун буго, доб рихьун гьес балеб заманаялъ гӀадамазул росдал магӀишаталъе хӀалтӀизе гьабулел ракьалха нилъелъал доб рихьуни хӀор. Долъа гӀемер хвез гьабуна. Гьенир гьоркьор гендерилги ккана, ансадерилги ккана, цоги-цогиязулги ракьал ккана. Гьеб ракьал сабаблъун дурги гьезулги ккараб кӀалъай сабаблъун, дуд гьезул бахъарабцин сабаблъун ккун бугоха дур тӀоцебесеб нухалъ гьезулгун абилин гьанчи кин абилгъаб бухьен. Гьеб кин букӀарал бицани бокьилаан. БитӀараб буго, дун имамлъун хӀалтӀизе байбихьараб мехалъха, дун общественный, гӀадамазул гьабулеб гӀуцӀиялги киналго жоялде гъорлъана. Щайгурелъул цо-цо дибирзай рукӀуна, жидерго цохӀо какги банкӀалги ккун тӀокӀалъул нахъ вуссинчӀо, гьагъа машгила нахъ хьвадун, кьур жиндирго зарплатаги кванан жогун вукӀунха цода. Дун гьединан чӀечӀо, диц босана полностью букӀин халкъалъул унти, ну, кинаниги тӀаде босун хӀалтӀизе байбихьана дица. Росулъги байбихьана, росулъги гӀезегӀан хиса-басиял гьаруна, ракьа хурхун, ракьал рикьана, ракьал нижеца хӀарималги жо рукӀуна, шацол ккун цоал жо, гьелги, ну, гьелъулги цӀубар къиса бугениха, лъугьараб гӀалимзабги цӀехон, гьебги можаро бахъун ккезе, жив-жив чиясе бащадго, милк лъаласе милк жиндирго кьун, гьечӀазе къотӀ тӀасги лъун кинаб бикьана. Ну, росулъ гӀадлу гьабуна, хӀатта рещиялги жоги гьебги гьабун. Гьанже щванаха ирга районалде, районалда лъугьа бахъунел жолазе. Къубасан букӀана нилъер районалда ГЭС балеб заманалъ, дов заманалъго цебего букӀинчӀха, гьелего 90-е годасан байбихьан. ГЭСги доледо туннелги бухъизе байбихьун, гьагъаб ГЭС байзе байбихьараб заманалъ, рихьуни росо полностью гъоркьана, тӀубанго гъоркьана гъоз росо, ракьал цӀикӀкӀарасел. Хаду гендерилги ахал ракьал гъура ана, ансадерил ана, цинги доб басрияб ансокулан умукӀар гъоб ана. ГьерекӀдерил, Зерендерил добасан доб ан. ГӀемер ункъо-щуго росо гӀахьаллъараб ракьал гъоркьана гьадаб цохӀо ГЭС балаго. Амма гьезул къотӀи букӀун буго гъозда бицунеха, гъоба компенсация кьезе, да, гӀарац кьезе, компенсация кьезе, цинги яги гъози бан бакӀ гъодинго росо яги жо кьезеха, яги бачӀунеб прибыль гьагъа жоялса гъози компенсация кьезеха, хӀатта цохӀо процент бугонигицин. Гъоз абуна гьедин къотӀи хъвараб кагъат букӀанила, гъо глава ГӀумар вугеб заманалъ, Ансоколса ГӀумарин вукӀана. Мунагьал чурав, гьев вугеб заманалъ гьабураб хъвараб къотӀи бугин абун. Хадуб цоги вачӀарас тӀасан гъол чагӀаз рекъезеги гьабун, цинги гъобги хвезабунилан, ришватги кьунха хвезабунила цоги главас гъобинан, гьедин харбал рукӀана. Ну, халкъ, я ракь щвечӀо, гъозухъ ракьги гьоркьо ана, гӀарацги щолечӀо, цо-цозе цо минаяб ран жо кьуна дова, но всё равно букӀин кколеб хӀакъ кьолеб бунчӀо хӀукуматалъ. Гьенохалъ байихьан гъура забастовка гьабиз, гьеб буана 2004-але, 5-але, 6-але гьел сонал рукӀанел, постоянно рукӀуна гъозула. Жижи соналъ гьанир рахъуни, ну халкъ ан рахъуни жо. Хадун яц районалдаго цо гьадин комитет, молодёжный комитет жо гӀуцӀун жи росулъ ахӀун ЦӀадани-хъаса, ХъахӀ росулъасаб, ГӀашидасаб, даже нижер отношение гьечӀо беха ниж батӀияб чагӀи руго. Щай гъози поддержкалъе рахъун гьабуна яцхъухъ. Цо къалъ гьадин жо ккана, къана гъоб цебе КамАЗ гъожоги чӀехьезабун, БелАЗ, матлин КамАЗ, ну, чӀехьезабун, нухги къан, федеральный трасса иш гъоб, къаз къан гъоб битӀун гьаб плотина бугел цебе. Гьеб къан бугел халъа, ахӀи бахъанха машинаги риччалечӀо, къан буго, до гӀолохъабиги чӀун руго, хадуб нижги рилълъан доре гӀолохъабиха, батӀи-батӀи росулъаса, гьениб дун чӀун вукӀаго бачӀана наряд милициялъул тӀаде, цадахъ прокуроргун цадахъ. Гьанже гъо прокурор ХӀажис цӀеханха, щалдил нужер гьани гъоз цӀехолъала сразу гъозул бужого, цевехъа ралагьул гъоз баха. Цевехъа щал ругели халабула. Щивил гьани нужер старший? Цевехъан щив ругила? Щивинал. Ан гӀолохъа цоцахъ ралан гъос нум старший нум вищан тарчи гуйчлаха. Цинги гъо аскӀовги гъо зиранис хӀадир цӀамна, гьаб МухӀаммад вугил хайнун. Церехъан, ну, дибир вукӀинаша, дун дибиран, дибирас тӀукӀуде дагӀбаши азул вукӀине, тем более гъо чи прокурор дил гьалчиго анжер лъикӀ цад ричӀул чагӀи руаниш. Унша жон цо кӀалъади кӀалъана данкулал гьаб жон закон хвезабулугил гьадин бегьулала, батӀи къагӀда лъабила гьадин бегьуларин абун хоз. Хорошо, всё равно, несамулхан гьеги бичӀчӀуна, но гьедин гурони, гьединан галаби гьабун гурони, жи гьеб гьал чагӀази, гьаб жо щолечӀо. Нух рагьуларо, гьединан къан букӀине гьабино. Къан нухгун тана, хаду нахъуги заказной жал кагъталги хъван битӀана, жавабун с уведомлением абун гъуба Российский почталда, ну, гъва лъаланде гъва лъалчагӀи руан гъурагиха. Республиканский почталда дуегун битӀан кагътал дуре, ункъо-щуго инстанциялде, президентасухъе, прокуратуралде, киго битӀана гьал чагӀаз нарушение гьадин хвезулуги, гӀарацги кьолечӀо, халкъ зулму гьабулуго, хъвара лъикӀ гӀуцӀун хъвара кагътал рукӀан. Гьелги ритӀана, Гъо битӀарго, гъо чи ваше нижер данчӀваз вачӀунев винчӀо, гъо чи халав, гесалъул бетӀер жо хӀалев винчӀо гъоз гӀадамал, халкъ хӀалев винчӀо. Цо-цо цевехъанчасе жоги кьун, гъозул букӀунщи, цевехъанчасе яги жо кьола, яги хӀинкъизавула. Гьеб бугӀан гъозул хӀалтӀизавулел гьал приёмалин абулеб ханчи нилъеца. Гьанже гъобги ана, гъов лъан гъозда хан, гьец ахӀана, цинги вачӀана, гъовги данделъиги гьабуна, жижи бакӀалъур жи росулъа гӀолохъабиги лъуба гъозул здание гесал жани ракӀарун лъура цо данделъи бугӀан гьалъ администрация, Шамил хъалалъул администрация. Гьанже гьелде лъуна хаду гьагъа асанго ахӀан дун вачӀана, гъалеб тӀилянчи бицинес дуе слушай, цеберагӀи бицана гушнал. АхӀана ФСБ-лъул гъов начальник ГӀумарин азгун. Гьес ахӀана, гьанже дуй къварагӀ мун щила, мун щуйла, тудасда дуе гьеб щайила, цинги гьал гьанир ругел бичӀчӀун бугила, дур ракьищ гъоркь мун щуйла, мун дуца незаконно жал гъолугила, гьедин организм дан, ай, ракӀарун, гӀадамалгун, гӀолохъабигун, дур же хабал бугила, дуца гьаниб жо гьабугин абунха. Дица абунха, дица кумек гьабулего бажарар, нижер ракь цоял руго, гьал ракь гъоркьун вуго, бегьуларищ абунха. Законалда рекъон дица бегьуларищ гьабулуги, законалда рекъон. Нуж кьеха гьедин батани, законалда рекъон нуж кьеха, мун чӀез кколин абур законалъ рахъалъ. Гурищха, мун законалъ чи ватани. Гьан цо да цо хӀинкъуна, эд гуронила, тейла дуца жо гурони, мун цинги жанилъ холин хвостида. Гьедин цо ричӀчӀунан хӀинкъаги жогана, цинги гьедин ккана. Нахъеги цоги буан, цоги случай, нижер главагун цадахъ ахӀан дун Соколовги баалде, оба гьединго цӀехор гъозул имамзай ахӀун жон цӀехол вукӀан хозаха, чан, нужер чан чи вуге росулъа, вагьабиял чан руге, чан чи какде вачӀуни, гьедин жалги цӀехолан. Дис гъозда абун цинги дун росулъ цохӀо вагьабияв дун вуго, гьадин махсар гьунаха, цинги имамха, цинги какдеги щин чи вачӀунарел мудунци вукӀун, нижер жал вацолел вали какде цонин чи вачӀун, кьечӀо гъози къварагӀара, даниял гъози рецко хъвалев ругин, гьедин система букӀан гъозул, жижи нухалъа отчеталги, учеталги гьарули, дуе дальше рапортал кьезе рукӀин, гьедин система къагӀида буго, цо даниги диналда, дин гьабулев гӀолохъанчи, цо даниги халкъалъе пайда бугеб активность, ай, цо да жинда жигарчилъи бихьизабулев чи, ай, гьел чагӀи гъоз отчеталги росун, гьего къагӀидалъа гъозул гӀагаразда кӀалъан, жуго ахӀун хӀинкъизавун, яги гӀарцал кьун, церехъаби гьединан ричун росулел рукӀана, жакъаси къоялъги ругел чагӀи, цеве ара ГӀабдулатӀифас къварбашацунна, гьего Меликос къварбаша, гьединан жигиги гьел чагӀазе жиги жо щвечӀо. ХӀукуматалъа рагӀи кьун букӀараб жо компенсация кьоларо. Гъоба букӀараб жо бицини, 49 процент агъаб занигесалъ бачӀун агъаб выработка, ай, электроэнергиялъул щвараб бичулелъул гъоза. Азербайджаналде, Грузиялде, кикиник бичун ин вуго гьагъас уне ток, гарантия, Дагъистан жани хӀалтӀулел гьечӀолъул. Полностью къватӀикьабулев гьагъаб турбина, къватӀикьабулев жоха. Бичулев гъоха. Гьагъо депутатас абурагӀи гьагъо. Кинани гьани цохӀо жо, цо киловаттги гьани хутӀуларин лъелъул, кинани къватӀи бичулев жугилинха. А халкъ бугцинги. А къотӀи букӀун букӀина. 49 процент босулев вуго Чубайсица, цохӀо час ине кинани жол. 51, 51 процент ине хӀукуматалъ. Ай, Россиялъ. Гьанже гъуба букӀун къотӀи 1 процент. Гьанже гьази тезха, 1 процент. Масала, 50 процент теха хӀукуматалъги, 49 гьанже Чубайсица босе, 1 процент кьен букӀун гьаза. Гьагъа выработанный жолъул жеде компенсация. Гьебги лъикӀаб миллион гӀарци ккараш гъура кколха, миллионалъаха зарабатывать гьаруги. Гьеб жо кьенун, гьеб жо кьезе букӀара къотӀи маркагъат гьез хвезабун буго, тӀагӀинабун буго, гьединан гьеб щвечӀо, жакъас къоялъ гьел чагӀи страдать гьарулел руго. Амма законалда рекъон гӀадамаца тӀалаб гьабулеб жидерго хӀакъ мекъечӀелъаха, гьез гьеб жигиги тӀалаб батила, амма квешаб жо буго жакъа нилъер дол гьего главаби, гъол жамагӀаталъул рахъалъ чӀез кколел дибирзаби, гъозул рахъ ккун чӀез кколел жидерго хӀакъ тӀалабизе, кумек гьабизе кколел. Цо-цо активистал рукӀун гъура, жидерго жо. Гьел чагӀи кидаго хӀинкъизарун, жо дуе эбщайзе, яги цо инсан гӀарац кьун, дуе гӀанкъай, ажу, биччаге цебе митингал гьайзе толаро, жо гьабуларо, гьегъ балда гьединан чӀезарун, зулму гьабулевха халкъалде, жидерго хӀукъукъал тӀалаб гьабун къватӀир рахъараздаги. Гьединан бичӀчӀана дида, гьел чагӀаз дуба Дагъистаналда, Россиялда кинаб бокьараб мун, даже динияб гуро, даже общественный хӀалтӀи законалда рекъон мун цо жо гьабизе вахъанани, дур гьеб жо цебе биччаларо гьагъа зулмучагӀаца. Цебе гаделъула гури? ТӀад руго зулмучагӀи. Я жидерго закон лъаларел, я Аллагь лъаларел, я гӀаданлъи, ничи яхӀ-намус лъаларел. Аллагьас тӀаса нахъ росаги хех гьабуни, Аллагь, нилъер халкъалда. Гьединго, Шейх МухӀаммад, 2008 соналъа гъоб Дагъистаналъул рухӀияб идараялдаги ФСБ-ялдаги гьоркьоб букӀараб данделъиялда гъоб хӀинкъи гьечӀолъи, цӀунилъул суалазда хурхун гъоб данделъиялда гӀахьаллъи гьабун букӀа дуца, гъобаги ккун буго, мун данде кӀалъан, гъозул ццин бахъин гьабураб, цо лъугьа бахъин. Гьебги бицани цо. Гьебги букӀана 2008-абилеб сон. 2008-абилеб сон букӀана. МухӀу ГӀали вукӀана гъунухъ президент, дедушкаги нахъ ун, МухӀу ГӀали вачӀун вукӀанха. Гъов вукӀана коммунистический гъужалъул тарбияги щварав гъодинав чи, ну, простой, цо жо бичӀчӀуни, халкъалъулги мурадалги ричӀчӀуни, цо да жо рачу, цо нафс амбициозный гӀад гьечӀав чи вихьулев алха. Цоги тӀад тарал бутӀруз гӀадин халкъалъе зарал гьабичӀин авха МухӀу ГӀалиевасде. Гьанже гьединав чиги вукӀун гъос байбихьана, дозамалъ рукӀарал гӀемер рукӀун ча гӀунтӀизабун тӀаде гьал щалигу чагӀи террористал, щиялигу бугьтаналги лъоланха вагьабиялъун. Цинги цеве раккиз толарго чӀвалей, гъурулей, жанил лъолел рукӀанха гьанисанха, отчетал лъунха, даже хӀатта буго, доб заманалъ ар министр МВД вана чи ГӀадилгерей, гьесул отчетал рекъон буго 1370 чи. Хасаб, ай особый учёталда лъун рукӀана гьеб заманалъго, микьа соналъха, 1370 чи террористал, цинги фундаменталистал жо азгун, ай гъол, кинала, вагьабистал, вагьабиязулха, гьелел фундаментальный течениялъул чагӀин азгун. Бищун квешал чагӀин. Гьединан лъун рукӀана гъозул отчеталги жоха. Гьеб буго, гъоба буго, гъоб дица интернеталсан, гъосул отчеталсан босару хъвараб жо. Гьедин букӀана. Гьанчи гьас абуна, бихьулеб гъоба зулму гъосда бихьиларищха, как вертикаль власти, гьасда бихьулего гьабаалда цо, гьалги буссураро, гьалги буссура, кинани жо гьазухъ идаралъухъе гьани, зелёный конторалъухъ кинаниги кьун буго гъожалги. Давай диалог гьабе. Гъос бачӀана, бокьар чи асагӀаги ракки, гъожалде гуглит гьабе, бал хъван буго, сайталда гъоба хъван буго. Диалоги вести, диалогин хъвалев гӀурусалха, гьезулгун кӀалъай баца гьаризе, ахӀизе, гьезухъ гӀенеккизе. Цоги-цоги батӀияб течениялъухъа, масала. ЦохӀо диктатура букӀиналъа, динал жаниб букӀиналъа диктатура бевлъха. Дин буго гӀатӀидаб жо, ай, яги букӀин ккола Аллагьас ахӀухъе, Аллагьас малъухъе, Къуръан хӀадисал рухӀлъун. Гурун цинги жедерго цо къокъаги гӀуцӀун, сектаги гӀуцӀун, гьацав гьадинав, гьацав гьадинав муташайих, гьацав вагьабиял алдол кинанги цӀарал чӀван цохӀо чагӀазухъ букӀана гъоба гъожо кьун руль. Гьагъаб руль гъосда гъоб мекъаб бихьиги бихьун гъос абуна, ахӀила гъол чагӀин унха, диалогал гьарин ун. КӀалъайила гъолгун. Гьединлъидал ккарав вукӀана дун гъове, 2008-абилеб сон. Гьеб букӀана здание, гьалал управление по делам религии буго гъоба. ХӀукуматалда бугев Гаджиев МухӀаммад Даргиев вукӀана, цо ворхатав. Гьев вукӀана гьелъул управлениялъул главный чиха гъовги. Гьенив вукӀана цоги полковник, управлениял жанивго хӀалтӀулев МухӀаммадин Даргиев. Нижего районалъул полковник цоги ФСБ-лъул. Дица дахъ вукӀана цоги амнистия гьабурав диналъул вац, ай, цере Рохьилан абул цӀарав, вагьабиялан цӀар ругел, мужагьидан цӀар ругелха. Гъоб амнистия гьабун букӀана гъози, чан вукӀана гъозха, гьединал цо данде рачӀин гьабун букӀана гъоз, ГӀадилгерецинха, ГӀадилгериги вачӀун жоги гьабун, гъоса цо гьебго диалог байбихьан гъобаха. КӀалъазе гьел чагӀазул цо гьаб напряжённость, ай, бахъизеха. Гьенухъ кканха нижер гъоба кӀалъай гьадинаб, гъоба вукӀан цоги Гусен Абдурахмановин абизги абун цӀакъ, гьанчи диналъул рахъалъ тушманин абичӀо гъосда абилеб, диналъул тушман, жуго вукӀан гъов, гьагъав президентасул, кин абили, советник президента, МухӀу ГӀаливасул, РГВК каналалъул бачун цо жоги бугӀан гъосулха. Гьев вихьан дида гъоба бищунго цо рокьукъ гӀад бербагьалъ гъос абулев ана, гьал гӀолохъаби, гьал чагӀила дова Индиялда букӀараб опыт хӀалтӀизабизе бегьуларищ нилъеца. Щинайин абулесда, дова Индиялдила гьадинан гъо Кашмирал жодул бусурай рухьу унжон гьечӀха дубаги кидав кигӀулар тунка хӀусе ичха Кашмир дуба Индиял букӀуни. Гъоздила гъол ккора чӀварал гӀолохъабилха рачин рачунила, болъонил шкурад жаниги рачунила, рукъул рукӀанила. Гьенихъдила гъолха хӀинкъиги хӀинкъун гъозул агьлуги жоги цинги танил гъобдилин он. Гьежо рехсан, валлагьи, гьеле гьежо рехсана, бокьани нижер записки бугел чагӀазухъ жеги гьеб гъокъа записки валун аз нижер ха гъоба. Гьанчо болъонил тӀумуд жаниги жемун вукъи бусурманчиясе захӀмат гьабулеб бугин абулеб магӀна. Гьанчо гъоб гъусукь хӀинкъун ха, тӀогалъ инчӀго чӀана, гьенухъ дилузула лъугӀанил дубина. Гьанже гьев чиги ватилха бусурманчи жин тӀавулчи. Гьанже гьев чи ха, Гусен Абдурахманов, гьеле вугчо дасаги. Гьанже дица абун гъосдацин гъоба сразуго, лейинонха дица. Гьени гьедин чӀуматилинонха, дид лъалбаасан гьал гӀолохъабазе, болъонилалдаги щугунин, тӀутӀун, бокьарал бокьани вухӀун, дуц мугьаниги гъо чугин шагьидинонха. Гъоси гъов шагьид. Дуц болъонилал жан лъегъов, бокьани вашего лъечӀго тегъов, бокьани вагӀида ва къазайда ва магӀидха, цинги дова моргалдго те, моргал тун алъ гъоза, бизнесолан гъоза моргал тун хадур ричун, 150, 300 азар гъуш, бахъули жаназа ричулан гъоз хавзул чагӀацха унухла. Дица уста абун гьединан гьечӀо гӀакъида, идеология чиясул, гьаб бусурбазул, гьаб мужагьидазул гьедин букӀунаро. Шагьидлъарищ, всё. ТӀутӀун кескал гьун дуц викьаниги, жонаниги, даже асхӀабзабаз ккаричӀо, гъосону жив кодеш щвестугел бусурас, даже гъожон хӀутӀ хъумрахъ даде, гъожон нуха. Шагьидасе батӀалъи щугьлъул. Аллагьас дандавул дуа, и так-так хварахъ чиясул щив хутӀул гъуба. ЦохӀо кинан жо хутӀул, хӀур хутӀул гъуба, ракьаги кино жо турул, кино тлу. Гьанже гъуси гьагъадин цо жаваб кьун диц гъубалда. Нахъеги ккана гъос абулеб буго, гьал гӀолохъабила, гьал рохьой унел гӀолохъабила гӀарцу къун чагӀи ругин ан. Гъос гьагъаго час оржу. Гьанже гъос абулеб буго, гьел чагӀила долларазухъ ун чагӀи ругила. За деньги ан, да, рагъизе дуе рохьой. Дица нухги гъоса, ле, ноха, дуц бицунщиноха, мун жакъа гьев чиясе доба рохьоги вукӀун, квачайги, накӀкӀ букӀуна, цӀад букӀуна, гӀазу букӀуна, гьадин хӀехьон рохьоги, цогиял вахчун. Гьададинан хӀехьон гӀарцухъе ки, хадуб гъосул щиб, гъосул ахирги щиб кколинан, яги чӀвалгъоха, яги кквезе ккун пожизненно йикӀин, яги жан лъулха. ГӀарац кин гъосин, гъо хабад ишо бекьулин гъоцота, валлагьи, амнинаха. Вот на могилу им это, вот, бекьула, гӀарац хъубайшо гъоси бекьезугинаха. Гьедин жо, хадув валай гъоздан холохъун вукӀана гъо полковник гъо МухӀаммад Нур Даргиев, гьанчи нахъ унгирагӀан гъо ацал кколагиноха. Гьес абуна, нетил за гӀакъидуин унха. Ай, за убеждение гьесул бугеб, гьагъа убеждение гӀакъидалъе гӀоло щай, гьагъал гъузи основной гьаза гъузи къваригӀараб жо щиб букӀара? Ниж гьанчи дова гӀолохъа доркьо авторитетный чагӀи ругин абизги абун, дун щиха вукӀин, дун цадахъ так переводчик гӀадин арчуван гъов диналъул вацасда цоядан гӀурус мацӀ лъалароан. Основной гъов вукӀана гъузул лидер гӀаднан, гъоб гӀенеккулей, гъузул амир цӀаларавги, цинги дова къватӀи цӀалан вачӀарав чиха. Сириял цӀалароан гъов, ниж цадахъ Дагъистаналги цадахъ цӀалар рукӀана. Гьанже гъосухъ гӀенеккизе рукӀинаха, гъос жогин, гъосул честностьги гъожоги бихьун азда. Гьанже гьаз абуна, мун кӀалъайла, жо гьабила, рохьой унге гӀела, те гьаб мирный жизньалда руссин абунха. Гьаб жоялда руссела, тейла, гьанже рохьалги жоги тейла, нужее ай, жоги кьел жедецинуха абунаш гьаб, нужего гӀакъидалда букьухъа, нужер дин гьабизха, ай, салафитский къагӀидалъхъай. Гьединан цо сигналалги рачӀун, гъожор чарукӀана. Гьанже дицги абуна, гъосги абуна, гьединан жив кӀалъанани, гьежо гьел всё равно гӀенеккулал, гьез абулел сразу гьежо предательлиги цоги гьедин жалги, гьедин данккулал гьебха. Гьан дица абуна, уста, гьаб щай унин, да нуца гьеб инни гъоб щай унигин, щай нуца суал кьоларинуха. Дица уста гъочаст абулев. Жакъа дуца вачӀинги вачӀун гьаниб зулмуги, гӀакъубаги гьабун, гӀакъваги кьун ва щищина дрела лъорлъун щи, гӀусал рахъун щи, гъодин гӀазаб, цо къвалъ ворчӀуни, гъо къвади ворчӀарахъос абули, яги живго ворчӀуни, гъос васият гьабун толин цогиязе. Валлагьи, дица абуна, гьале дицги гьабизугин гьедингиноха. Дун щиб жо кӀалъан, гьаса дун вугин цо хӀакъа жо бицуни. Дун хӀакъа жо бицуни, нуц вачин-вачун, гӀакъва кьун хӀинкъизулуги. Дун къватӀи ворчӀан дица, валлагьи, гьедизугин дун, цониги гьа милицин орчи, милиция тӀагъур тӀатӀари тугено, чӀвачӀо. Гьединго васа, дирго лъималазе ватан васият гьазугин гьедин гьабиноха. Валлагьи, абуна, гьелединал гъуза цебе абуна. Гьедин гурищ ккарабин анцӀустагъо Макашеврас заманалда, Макашев нугӀусдуа амнистияги гьавун вукӀан гъогиха, Чачаналъ вукӀинчха долан рагъули. Чачаналъ вукӀан гъого Гъази МухӀаммад Генуса гъол депутатлъун хӀалтӀулъана, гьал гӀолохъаби гьадинан рукӀана жедерго, ну, гьабули хӀалтӀул цо къалъ кквезе ккун, гъов жаниги рехун, гъоз гӀазаб гӀакъуба кьун васиха, гъва, мучен. Хадув ворчӀан гъов къватӀи ворчӀарах байхьана, гъос жиндирго группаги байхьана, гӀуцӀана, щиб лъугьар Махачкалда? Милиция ретӀел-ретӀизе хӀинкъун рукӀана. Милиция ретӀел-ретӀун. Форма хисун гуро, хъулугьич къватӀир гуре. Цинги вази када гъожаран рукӀана. Бронежилетал, цо старый вази калун гъозул басриял, гъода цере рукӀана, дализарун жал, гьеб жал диде биралда вихьараха, цогиядги лъалжу букинадго, гьеб жалги дализун хьвадулев гъураха. Дица гъоба амуста мисал. Гьале гьадин цо-цо бихьинчас, цо-цо хӀехьолин гъоха. Ну, цо-цо ратулин дуда хӀехьоларел. Амма гьедин часул 10 чи данлъани хӀехьоларесул, гьале гьаб жо букӀунеха аниха, гьале гьаб жакъа буг жоха. Бихьарищ дунаха? И гъоба ккан гьадин жо, анчи цоги момент бицин ккола. Уста абулего, жакъа нужеца гьал нужерго стукачадги, гьал мацӀихъабадги цогиядги божун, нужеца щай вас гьадинан зулму гьабуле? Жакъа дун вугин Египтал къватӀи цӀалун вачӀарна, гьав вугин Сириял къватӀи цӀалун вачӀарна. ВачӀинго вачӀун, гьец байбихьулев дагӀват гьабизениги Къуръан цӀализе хадаже. Росулъ ракӀарулев цо чагӀи Къуръан цӀалулего, битӀару бицунего, гьадин гьабулего. Ну, гьачӀун чӀу вагьабиян цӀарги лъун гъоле гъол гъоркьугеце. Данкколелъа хав нижха. Дин кӀалъалги рун, нижехъ дипломги буго вас. Нижед кӀалъазги лъалуго, гӀелмуги буго, амма гъози бокьун гьечӀо гьагъа жедерго бакӀ тезе, гьанже нижее особо тезе. Жакъа кинаниги жо нужеца кьун буго аб идаралъул чагӀазухъгиха, идаралъул чагӀазухъги трибунай, машгид, газета, радио, кинаниги жо вагӀза-хабар, кинаб жо гъоризе биччан буго. Гъвабавтин диктатура. Гьадин жедец абизго, жедер нахърилълъин ккола, гьечӀонани гьав чи гьадин чугин гъоз клеймоги чӀвалуго. Мун цинги цӀехолей гьечӀо вачӀун вуго, дир росулъ ккар случай гъоха. Гьонодес МухӀаммад лъалдуда гъо, дун жиги дун начальник вичӀо вачӀар махлъой, вачӀар цо къос ахӀан дун дове рузманал лъумал хадув ахӀун вачӀин вуго, мун ахӀлуги щивин вилълъана гъовеха. Гъос абулуго, МухӀаммадила, мунищ гъо Лабазан МухӀаммад, дида Лабазан МухӀаммад росулъха гъобаланха. Уин хайнана, вагьабиян олуге хадудинан. Лъица абулугинан, ну, гьадин абулуг, дисан гьеб абул чагӀлъарищ, ну, досо, цо квешрагӀи абун, гьаладин, чагӀац абулинха гьедин жал, дида бади азкӀол чугищ гьев цонигинанха. Дун дон гьедин бирхун хӀалтӀул чуан. Гьанже гъо гьоркьо вас лъугьана тел чӀайил жвен, дисан ле, гьедин жал, Абизе кканани дица повод кьун ккола гьадин жо абизе. Амма нуж мацӀихъатги божун, гьале жакъ гьижоги бицун кӀиго чи гун, уста цадахъ цоги солдат, чагӀиха милиция, овгиха, где-то майорищ осухъ дозан лъугьани варали. ВачӀун-вачӀун гьагъа жо гъузи бокьун гъодин цо хӀинкъизаризе проброс гьабизха диц. Дунги цо хучан хаданде, гьеледин жал лъун ан дурмахалъа гъоб хӀасил гьагъаб данде лъалъугеха. Щиб ккара, гъозда абуна, нуж ратани вертикаль власти, ФСБ вуго, гьаниб президентас вуго. Балагьале, нижги гьаб Россиялъул гражданин вугищ вуго, Дагъистанав вугищ вуго, цӀаларав вугищ вуго. Щинияца муги балагьан кьехале нижехъги нижер гъожалда рекъон нижер. Щине лъецав муге гъоб рухӀияб идаралъул имамзабаз гӀадинан гъуз цӀараб мухъдасан хьвадун гьечӀо. Да, гьале гьечӀо. Гъол рази гьарун гьечӀо. Гьеб мехалъ гъозе гӀадамал данделъарищха? Жиндецго абур батӀаго цайги жедедго гъорлъ ругел цадахъ церехъаби, просто жедедго цадахъ, жедедго тӀад рекъечӀго чӀунгони, просто гъосул рахъ ккечӀонани. Гьебгицин гъоза вабиун цӀар чӀвала. ГӀали ХӀажу, щив жакъа, МухӀаммад Расул ХӀажи щив, уважаемый жакъа халкъалъе рикӀкӀунев вацӀцӀадаго чӀарав чи, гьеч гьаз гьабулевщин жо тӀад ургъулевщина, бугьтаналги, гъожалги. Эго МухӀаммад ХӀажи киназго лъал, киназго вокьулев къучу щай гъусул тӀабигӀат персинлъалъи вацӀцӀалъалъи. Может, да, гъусул гӀакъида данккулатларо дуйги-диги цогияз, масала, гъусул тасаввуфалди цо жоха. Ну, гъов кинан гьасутул гьагъа инсанияталъе чи бихьинчилъалъа вокьулоха. А гъозицинги гъов вуцӀцӀун чӀар чи, нет, жеде цадахъ чӀес кколел, жеде цадахъ ахӀтӀес кколела, нейтральный чӀар чагӀи туларцеха. Иншалла рахман. Бищун опасный гуро гъол, нейтральный чӀар чагӀи. Иншалла рахман, гьезулги ахир, кинавниги зулмучиясул ахир гӀайин букӀин буго. Иншалла рахман. Гьанже, Шейх МухӀаммад, нилъер гьани Турциялда къадар гӀемер буго дагъистаниязулха. Цоги-цоги миллатазул бицинчӀони, цохӀо гӀицӀго Дагъистаналъ рарал гӀадамазул гӀемер къадар буго. Хасго цӀикӀкӀунис бутӀа гӀолохъаби руго. 2011 абилеб, 12 абилеб, 13 абилеб соналсан байбихьун гӀемерав чияс гьижра гьабизе байбихьанха Турциялъул ракьалде. Мунги гьез гьоркьосиявлъун кколха 2012 соналъ гьанив вачӀарав. Жакъа къоял жани Россиялда дур статус кин буго, вац, Россиялъул къануналда рекъон кинаб бутӀаялда бан мун хъирщулев вуго Россиялъ? Гьеб гьезду тӀад лъун бугеб, гьеб, кинан абил гӀайиб, кигӀан лъеб ритӀухъаб бугеб? Гьанже дун жакъасеб къоялъ дозул гьалеб хӀукуматалъул чагӀаз цӀехеялъе гӀилалъун чӀезабун буго, дидги битӀарицин лъаларо, диде щвезги гьабичӀо. Дир хъизан донухалъ цейго, дор къоярмадо цӀехармех абун гъоза, ай, гъожо абулин, подсобникин абулугинха эстеевин абунха. Кумек гьабулев чи. Да, кумек гьабулев чиха. Гьанже жакъа гъура раккун хал гьабураб мехалъ гъуба экстремист, террористищ гъудин хъван бугин абуна. Гьеги дица ваще, дие гьелъул ургъелги гьечӀо, цӀехезе цӀехечӀо. Цинги дида нахъ вачӀин ахӀул чагӀиги рукӀана, вачӀайла проблема гьечӀила, ну, вопрос дурха решать гьалил къалила. Дица абуна, валлагь, дун божизги божуларо гьенив чагӀ, жакъ дуца дие рагӀи кьунаниги, цогияз дуасан тӀасан хъубал чагӀи руго, жакъ гьечӀо рагӀи кколев чиги, бихьинчиги, цогиялги, дие багӀараб дорожка букӀунари гъожоги тӀамун, нужеца жонаниги, дун гьенив вачӀин вачӀунаро, алхӀамдулиллагь, дица гьабуна гьижра Аллагьасе гӀоло, щайгурелъул гьелел чагӀазе хӀелунги, тӀад рекъонги чӀечӀго вукӀиналъе гӀоло, диего эркенаб къайдалъа пикруги гьабизе, гӀелмуги гьабизе, гӀадамазе пайдаги кьезе, гьале гьагущинахъ гьанив вуго, цинги 4 соналъ школалда хӀалтӀана лъималазе тарбияги, дарсалги кьолеб, директорлъиги гьабуна, гьанчи директор, гьаб соналъ тандис директорлъи. Амма гьагущин мехалъ гьеб бакӀалда хӀалтӀана, гьанжеги гьебниго рукӀунха контроль гьабула, нижеца цадахъ данбан, программаги кинаб жоги бахъараб. Гьанже гъоб цохӀо школа рикӀкӀунаро, цо гьеб буго светскийгиха, ай, рикӀкӀунеб жо, диниялги цадахъ руге, гъоба гъого математикаги, мацӀалги, лъабго-ункъо мацӀги, цинги кинабги жо малъула, чи вукӀинха кинабниги рахъалъан гьагъав лъимер развитый, ай, цеветӀурав вукӀинехлъи гӀолоха, хӀатта программа, IT программа кинаб жо гьел тӀегӀунтӀун малъизе, хасго нилъер тарихги, цебе букӀарабги, динги гьел лъималазда жакъа рехун тун руги, бесдал руго, гӀемерал бесдал руго гьединал малъизе. Амма дун къватӀиве 11 абилеб соналъул ахиралда къватӀив ана, Египтал ан дун цевеха, Египталда бан дица, 16 абилеб соналъ ан дова Египталда вукӀана, хадув вачӀана гьани, гьани цо кквезги ккун, гьадаб цо букӀин, цо ахӀи-хӀур бу заман букӀана гьани. Доб 17 абилеб сон букӀан кколеб доб. 17 соналъ щвар букӀана. гъоб кинал чагӀи кколел рачунел рукӀун, дунги гьеб заманалъа, хотя дир букӀинчӀо нарушениеги, дун жанив вачӀун моцӀги хадуйгун, ани кӀиго моцӀ лъугьарищха, гъожалъ кӀиго моцӀ букӀуна, без визаги гьечӀго чӀезе. Дир жиги моцӀги цо ункъ-щугъ умматиласан нахъе билетги букӀана Египталде. Гьеб нухалъа Аллагьас хъван букӀун буго гъодинан дун гьанив чӀезавизе, Къуръан букӀун, хӀажат букӀун дун гьагущина хӀалтӀи гьабизги, гьагущина нилъеца гьабураб хӀалтӀи дуда лъалаха гьанчи бицинкӀаниги. Гьеб ишна жалда дун чӀезе ккана. Амма доб заманалъ гӀемер чи рачӀана гьанив, эла 11-12 соналъ рахъун гьечӀха, гӀемерал гьижра гьабун гьанир рачӀана. Гьанисан цоял гъого жигьадги, Сириялъул гӀадамазул гъожо бокьун дурехун ана. Дурасинги гъоб гӀемерал гъоб ахӀур бахъун жон нахъ рачӀанал ккана, жаниб ккарал ккана, гӀемераб лъугьа-бахъинал ккана гьеб гьоркьолъал заманалда. АлхӀамдулиллагь. АлхӀамдулиллагь, кинан бугони, шейх МухӀаммад, нилъерго ракьалда рукӀа, нилъер ракь тун цоги бакӀалде а. Аллагьасе рецц, Аллагьас нилъее квербакъун кумек гьабуна, гьаб чияр ракьалда ругониги, нилъ гьечӀо Аллагь цо жо камараб къагӀидаялъ гьанир. АлхӀамдулиллагь, щибаб чиясул лъикӀаб магӀишат яшавги буго, гьанир нилъер дуца бицараб школабиги руго, нилъер гӀисинал лъимал, инел лъималазул ахалги руго гьанир. Цо камараб жо гьечӀо, цохӀо Дагъистан гурони. Туркияги лъикӀаб бакӀ буго. Кинаб лъикӀаб бакӀ бугониги, кидагӀан паракъатго дуца гӀумру гьабунананиги, цониги къо хутӀуларин, цо къониги букӀинчӀогон, букӀунарин ккол дид гӀумрал жани, гъоб мун вугев чияр калалъул чияс дуда абичӀогон толебха, мун гьаб бакӀалда чияр чи вугин абун. Турказниги ябанжийин абулха нилъетӀе, чияр чи вугин абун. Гьединлъидал нилъее Аллагьас нилъ нилъерго ракьалде тӀад рачаги хех гьабун Дагъистаналдеха. Дуда гьеб кин бихьулеб жакъа, гьаб ахирисеб суал гьалдалъ нилъес лъугӀистел Аллагьас хъван батани, Дагъистан Россиялдаса батӀа тӀезе, гьадаб низам Дагъистаналда хисизе бихьулищ дуда букӀинисеб Дагъистаналъул, дур пикру кин бугел хурхун? Цин цо гьацояб суалалъ жаваб кьела, жакъасеб ахӀвал-хӀалалда рекъон гьаниб бугеб, Турциялда бугеб эмиграционный ха политика букӀа, азул гьаб цӀакъ стратегический бакӀал чунищ гьаб гӀурхъабада Сириялсан, гьанисан ГӀиракъ, гьаниб Иран, кинаниги гӀурхъабиги бугеб цӀакъ стратегический кӀвар бугеб бакӀлъун кьуна, кьун буха гьаб. Турция. И цебе ГӀусманияб халифаталъул букӀараб, нилъерго умумал гьани гьижраги гьабурарха, имам Шамил замалъги, хадур революция замалъги гьижраги гьабураб, гьаб кӀиабилеб как Дагъистаналъул чагӀазе ва кӀиабилеб ватӀан гӀадинан лъугьараб бакӀги бугабха. Ну, гьеб букӀингун цадахъ, жакъа рачӀарал чагӀазе гьаз ябанжин абиялъе гӀиллаги цоги, гьанчи беженцалги, мигранталги цогиха, гьанив чи гӀемерлъун вуго. Щуго-анкьуги миллион уже гӀадамал рачӀун, цӀун, гъозул жидерго гъоб букӀинашха гьабулеб низам хвезабиги, гъого гьечӀел документалги, гьеги букӀиналъги, гьедин бугонаниги жакъа гьал чагӀаз нилъ, алхӀамдулиллагь, цинги къватӀир, да, цо-цо нух жанир рачуна, къватӀир риччал гьедин жо букӀунаниха, документал гьечӀлъаха, документалги гьечӀо, дузул гъоб, гьазул закон-къануналда рекъон букӀин кколей гъоб, дур щвез кколей беженствониги цонин жо гъодин щун гьечӀах, гьез жидерго хӀалтӀи гьабиларищха, хӀукумат булъал абадаго, исламияб хӀукумат гуро. Гьедин бугонаниги, гьедин букӀунги цадахъ, алхӀамдулиллагь, хӀалтӀи гьабулев вуго нилъ. ХӀалтӀи гьабурав чияс Аллагьас тавфикъ кьола. Эго динияб мадраса букӀа, школа букӀа, садик, алхӀамдулиллагь, бихьан гурони. Эго фондал. Мунго гьаб бакӀалда вукӀун жакъа, или нужерго фондалъа. Цинги цоги чӀаго, «Живое сердце» Абу ГӀумарил фондалъа. Цоги фондаца. Доб зилзал ккараб, ракь багъари ккараб заманалъ добе битӀана миллионал гӀунтӀун доллар. Гьединго Палестиналъ. Гьедин бугониги бакӀарули гьаб. Дида лъалеб батараб жо буго чиясе Аллагьас цо ракӀ-ракӀалъ цо жо гьабулеб мехалъ тавфикъ кьола. Щиб ракьалда ругонанигиха, нилъее мисал аварагасул, авараг гӀалайгьиссалам гьижра гьабун, амма жиндиго диналъеги, жиндаго цадахъ ругезеги къварилъи байхьизе байхьараб мехалъ. Гьеб буго сунна. Гьижра гьаби буго сунна. Нилъ рахъана суннат цӀунун, дурго динги, дурго семья, агьлуги, хъизанги цӀунун рахъана нилъ гьаниб къватӀире, гьеб бакӀалда жакъ гьазулги цинги къанунал хвезазеги ихтияр букӀинищха дур цинги, да, кинаб батаниги, нилъеда дан кколаро аниги букӀун гӀемер, гьази нилъеда дан кколаро, гьединлъидал нилъер цӀарги ябанжи аб чагула, мун аздехун сверичӀ гӀазамалъа, мун азулавги лъугьунарлъалха. Мун анихунги сверулечӀо, дурго динги, дурго магӀаруллъиги, дурго гӀакъидаги, дурго яхӀ-намусги цӀунун чӀуну гӀазамалъ, цинги киниги дан кколаро. Амма жакъа цо-цо чагӀи рукӀуна дурасан кӀалъале ахӀдолеха, нуж дил гьенирги ун, гьенир щала, нуж гьенирги Турциял. Турциялги бажарулеб жо абула нилъеца аниги, ха, бугеб хӀакъаб жоги бицуна гьабула, нилъерго жакъа балеб какилги, вагӀза-хабарги, кинаб жоги нилъерго гьабулелъул нилъеца хӀалтӀи гьабулего. Жакъ цинги нуж щал кӀалъале, ва нилъее дуцги абунаго, кинаб нилъер ватӀан хирияб бичӀчӀо чиясе. Авараг гӀалайгьиссалам дове ананиги, оси Макка хирияб букӀинчӀи? Абун къватӀилъунахъги оскина абун. Жакъа нилъер гьаб бакӀалда, валлагьи, къо букӀунаро гьеб макьилъниги бихьулареб, Дагъистанниги, росониги дур гӀадамалнигиха макьайги рихьула, анищги буго гьин тӀадуссинха. Иншалла, Аллагьас кьела. Амма гьанже гьаб дуца абураб кӀиабилеб суал, бугищ гьедин рес, гьенир руссиналъеги жоялъеги, рес кидаго букӀуна. Жакъа Дагъистаналъул агьлуялъе бокьанани хисизе, жалго хисизаризе, гьезул бокьиялда бар буго гьеб хатӀоцӀи иргалда. Цинги гьадаб зулмуяб хӀукуматги, зулмуяб гьалагъаб диктатураги, жакъа буго диналда жаниги диктатура, законалда жаниги, ну, жедерго я дин, гӀемер част бихьулеб жо буго. Диналъул гъожал шурутӀал гьал правила соблюдать гьарулищ? ГьечӀо. ХӀукуматалъ жедерго шурутӀал соблюдать гьарулищ, гьаб закон соблюдать гьарулищ? ГӀадиллъи гьечӀо. Кинаниги гӀадиллъи гьечӀо. Бокьа-бокьараб гьабун, зулму гьабун, хӀинкъизарун, гьагъадин чӀезарун. Жакъ гьединго рукӀарал руго доре досираги, жакъ бихьана нилъер. Аллагьасе бокьан цо къалъе жо эркенлъизе, амма бокьизе ккола, дугӀаги гьабизе ккола, гьелде инги ккола, ахӀизе ккола. АлхӀамдулиллагь. Кидниги бусурманчи вукӀине гьуларо, хӀал кӀолагоха, жиндирго. Жинда бажаруларинги абун, гӀодов чӀезе бегьуларо чи. Гьес хӀалтӀи гьабизе ккола, гьес халкъги ахӀизе ккола, амру бил магӀруф гьабизе ккола, лъикӀалде ахӀун, квешалдаса нахъе чӀван, хӀакъаб жо бицин ккола кидаго, кидаго хвезегӀан лъе тӀаду жо, хасго цӀаларал чагӀазда. Хасго цӀаларал чагӀазда щиб буго? Аманат буго, гӀилмияб, гӀилмалъул аманат буго, гьечас тӀадкъараб, хӀакъаб жо аби кидаго, зулму чи ватани бетӀерас данде аби. Цинги гӀадамазде гьабулеб михьани гӀадамазде гӀадатияб халкъалда нахъе чӀвай гьаби. Кинабго жо тӀад буго. Жакъа нилъер халкъалъе гьединан гьеб зулмалги, гьединан бокьун эркенлъи чӀун ратани, гьезул иш буго. Амма дие бокьун гьечӀо жакъа гьединан гьел рукӀине, эркенго рукӀине бокьун буго, шаргӀалда руссине бокьун буго, диналда руссине бокьун буго, гьелде ахӀизе ккола кинав чиясха, иншалла, гьелде бачӀин батила, но гьезиеги бокьизе кколаха нилъего бокьараб жо ва гьенир ругел диналъул вацалин ругел жал церехъаби, диналъул чагӀи, ракӀунтарал чагӀи Дагъистаналъул, гьезги гьеб бихьулеб буго гӀемерал чи, амма хӀинкъизарун чӀезарун руго. Жакъа дуда лъалагур гъоб мисал, гъоле гъов дядя Рамазан вукӀана, нилъер лъала машгьурав вуго. Просто гьев чи хӀукуматалъул чиги вукӀана, Россиялъул чи, Россиялъ ратӀалъизе бегьуларинав чи вукӀанха. Вачин вачун, цохӀо гьада главазги, лъис дуазги гьадазул зулмуялде данде, гьадаз гьабулеб вахӀшилъи квешлъиялде данде кӀалъанин абун, жани кисани гранатаги таманчаги рехун жани вачана. Гъоле гъого, гъов чи Денга Халидов кӀудияв чи, целый профессор, гьев жаварав цо данде лъаз общественникал гъал чагӀи, хӀалтӀи гьабулел гьагъал хӀакъаб жай рацунел чагӀи, данделъун цо жо гьебзин, гьел нахъе чӀвана, гьукъана, гъузтӀе гъого гъов Шамилов МухӀаммад ишто, гъовго цевго профсоюзалъул милиция вукӀарчиха, гьединго цоги-цоги даго хӀалтӀухъаби. Додин рукӀар чагӀазул гьелдин ругонаниги, гъоз законалъ бахъараб жо бицунеб гьечӀо. Гьагъаб хъвар законал рекъон гьечӀо гьабизе бицине кколар мехалъ гьел чагӀи риччаличӀос. Гьеб буго жакъа цӀакъ бищун пашманаб жо, хӀинкъун къан, зулму чагӀазе чӀун буго. Кин гьанчи дун кӀалъаз кканиги дидги абула, цо донухъги дукӀуна тункулан. ЧӀа уцӀун чӀа абуге, дуй абуге. Щайдил гьеб? Дуй гьеб. Жакъги гьего жо буле, дуй гьеб щаялъ бугъаб хун. Цинги нилъе Аллагьас кьураб бихьинчилъиги, яхӀги, намусги, гьалаб кӀалги, праваги щай нилъец хӀалтӀизазе бегьуларе. Цинги кидаго гъол цӀогьазе, мунапикъзазе гъози бокьухъе щвез тес кколел. Гьеб бугас принцип жакъа. Гъози бокьухъ гъол бицуни гьересиги, гьабулеб хӀалихьалъиги, зулмуги кинаб жо, гъодин тел гъов вуцӀцӀун чӀела. Дуд бажалал, гьединан руцӀцӀун чӀун рукӀарани, нилъеда дин щвезе букӀинчӀо нилъеда. Иншаллагь, Шейх МухӀаммад, иншаллагь, нилъеца нилъерго Аллагьас тӀад къараб жо гьабила Аллагьасул изнулалъун, доб совет хӀукуматги махулаб пардавин абул букӀун мухъадул тӀе, дол умумуз абул анила гьаб хӀукумат биххизе ресго гьечӀин абун. Доб зулму жани цӀикӀкӀармалъ Аллагьас толаро. Щибаб жоялъе буго Аллагьас хъвараб ажал. Гьеб тӀад бачӀун тумак кьвайчӀун биххана. О, тумак кьвайчӀун биххула, гьелъие рес гьечӀо, иншаллагь, гьаб Россия хӀукуматги Аллагьасда тӀас бачаги, нилъер халкъазе Аллагьасда эркенлъи кьеги, я Аллагь. Амин, я Рабб. Шейх МухӀаммад, дудас Аллагь разилъаги, вац. Амин, я Рабб. Жазакаллагьу хайран. Иншаллагь. ГӀезегӀан лъикӀаб гара-чӀвари ккана жакъа. Иншаллагь. Мун лъаларездеги, иншаллагь, жакъалдасан лъазе ватила. Иншаллагь. Хириял диналъул вацал, нижехъ балагьулел, жакъасе нижеца гара-чӀвари гьалдалъун лъугӀизе тезе буго, нужецаги нижер цӀияб рагьулеб каналалъе квер чӀвай гьабе, квер бакъе, комментариял хъвай, лъун раче цересан лайкал. Гьалмагъзаби, къо-мех лъикӀ, лъикӀаб рагӀаги, лъикӀаб бихьаги, гьабулелъул ургъалида хутӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.